Bahasa Indonesia. Hah? Tim kesebelasan Bali United melawan tim kesebelasan Persija. Apa ke bahasa Bali? Bahasa Bali. Seka penyolasan Bali United matanding yuda kelawan seka penyolasan Persija. Tim kesebelasan. Silih sinunggil seka penyolasan Bali United keselimput cokoripun raris rauh balian. Si balian main sepak bola. Tim kesehatan tuh balian adané. Apa sih nak wanci? Hakim garis. Wan. Dalam bahasa Bali, Nggih. Saya gue. Tiga saya gue, gue nih. Hakim saya, garis gue. Saya gue adané. Kotak penalti, kotak penalti. Wewidangan Karang Tengah. Weh. Hadirin, kita saksikan bersama persembahan Sekaa Gong Catur Semaya Kanti sebagai Duta Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Sané kantun urati, punika taler kantun susati ring sesolahan drama. Aksi sembah pangubaktin titiang. Om awighnam astu namo siwa budaya. Pamurwaning pangaksama rijeng Sang Hyang Saraswati, Sang Hyang Guru ring Sang Hyang Kaumiswara. Sangkaning pasuécan Ida Hyang Prabu, titiang saking Sekaa Drama Gong DKD Duta Kota Denpasar, kasarengin raris olih Sanggar Catur Semaya Kanti Banjar Ujung Kesari, ayat ngaturang sesolahan sané marupa drama. Mungguing bantang cerita sané aturang titiang ring rahina. Boya wénten sios mamuda Manik Wilis. Manik Wilis. Manik Wilis. Inggih punika wantah ceciré pinaka pretiwi murdaning jagat sané madué pikayun galang apadang. Rikalaning nyeneng ratu ngambel jagat amrih kasukertan jagat. Imbané puniki kasinahang ring caritané sané wénten ring atur. Inggih kawéntenan murdaning jagat Mertapura, rikalaning ngrereh panyeledi sané ngentosang kaprabon Ida ring Mertapura. Inggih. Ratu ida dané pamiarsa. Tan panjang malih titiang nyaritayang punapi kawéntenan pamargin carita. Durus, durus tiang malih. Unjuk lungsur pangaksaman titiang. Titiang nunas pawarah-warah majeng ring Sang Sujana. Mangda wénten anggén titiang nglestariang lan nglimbakang seni budaya. Om Sidastu Tatastu Namah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Karti purna jagat item-item. Ané jian ngarabuka kakéja. Risasuka tengiring pada pamargan Ida Dwagung ada di Mertapura. Yén boy déwék nyambatang kangin, kasinah kangin. Yén kauh, kauh pajalan, kéto Hyang Agung ngabot kanti linggih Ida Anaké Agung. Sing ada bani tulak. Sing ada bani tamu sing kasetidun kapening agung. Ida Dwagung Lingsir jaga ngadakang peparuman. Né suba kalah. Di déwék kadang madang tangkil. Ngiring mabaos kadi linggih Ida Dwagung. Mamitang lugra titiang Dwagung. Medal Palungguh Cokor Déwa. Yén gamayang titiang. Waluya kadi Sang Hyang Indra nyalantara ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Angob, angob titiang ada samalih ri kalaning para déwata. Tan wénten, tan wénten nyami anu inggih. Lugra, lugra, matur sisip, matur sisip. Gumanti patut atur paman. Yéning wewehan titiang ring sapamijilan Palungguh Cokor Déwa, sawaluya kadi Sang Hyang Surya kadampingin raris antuk kalih sat-sat rumasa Sang Hyang Semar Ratih manresti riangan Palungguh Cokor Déwa. Mawastu becik jagat ring Mertapura. Lugra-lugra matur sisip titiang Bli Agung. Patut pisan sakadi baos pangabih beliné makasami. Ri sapamadegan Palungguh beli riki ring Puri Mertapura. Mawastu sida becik jagaté riki. Punika wantah sangkaning pasuécan pawicaksanan Bli Agung. Rasa masangga di Déwa ngajung mangandi. Kéto masih paman ajak-ajak. Ada né sida melah jagat dini madan di Mertapura. Sing kadeleng. Wah sangkaning pangubaktin paman. Kéto masih panjang ajak-ajak. Ané ngawinan sida ngerti jagat. Lugra, lugra, Dwagung. Sampunang raris para patih. Duaning sangkaning kawicaksanan Palungguh Cokor Déwa ngamel jagat. Mawastu sida becik jagat. Titiang ngiringang pamargi Palungguh Cokor. Inggih, inggih, sané mangkin. Medalé sakadi semeng, menawi wénten rahat mawacana. Durus, durus mawacana, mawacana. Paman aja. Ada né gelah ngadakang parum semeng. Mula sandang ada né bakal bosan lah. Wéh né gelah suba marasa werda. Suba malah madan yasa. Suba patut gelah ngalih panjalani. Ané anggon ngetengin linggih kaprabuanané dini di Mertapura. Boleh mawinan. Gelah nangkin tetimbang kapining paman aja. Nunas lugra titiang Déwagung. Titiang ngiring kadi taé pawacanan Palungguh Cokor I Déwa. Yén lelahan titiang patut ngentos kadi linggih Cokor I Déwa riki ring Mertapura. Boya ya wénten tios wantah putran Cokor I Déwa, Gustin titiang, Radén Jaya Prakosa, nika sané patut ngentos kadi linggih Cokor I Déwa. Bener, bener, Déwagung. Titiang nyareng. Yéning kamanah antuk titiang raris kadi pidabdab Palungguh Cokor I Déwa pacang ngrereh panyerahan. Duaning embasé anaké alit boya ja wénten sios. Embas sareng alit. Wénten ragan Ida Radén Jaya Prawira. Duk sané riin kapandung raris polih urat maka. Ngantos mangkin déréng sida, déréng sida. Nuh! Sing kéto ngirim. Wénten rain Ida Gustin titiang, Radén Jaya Prakosa. Ledang mangda sida kayun-kayun. Oh, nah, antuk titiang. Déwagung Putra sané pinih. Ngentos linggih Déwagung. Oh. Inggih. Cai nyambat Ida Déwagung Putra kéto. Apa buin suba nilar puri kapandung bani durat maka, ingetang iboé, kapandung bani durat maka. Nguda mabalik puri raos anu. Nén, nén, malu. Ling. Ling. Yén buat kéto sakuan beliné mirip beneh buat kéto. Sakéwala kadén nak tondén madan pastika. Ida Déwagung Putra kari neneng apa sampun lepat kadén tondén pastika. Nanging sandang pratiaksana. Oh, pang sing nyengga kesot. Jani sama aja kurang cuci wang gitu. Tuh raos mabalik puri, ané suba ada antekan, ada kuda ané suba ada antekan. Mabalik puri saya balik. Mabalik puri saya balik. Suba foto malu papan depan. Dia jadi pemutus bos lah. Paman ajak makejang terus lah. Selahin ada né Jero Bagus. Di jaja, di gunungé, di alasé. Selahin né Jero Bagus. Di kala anu pastika Jero Bagus lu nyeneng apa pusing. Itu gelah lakar katakan parupin. Itu gelah lakar putusin nyén ané ngentosin nyén gelah. Kan mirip tadi. Painggih dinas sinampura titiang Bli Agung. Yéning kadi asapunika pamutus baos punika, gumanti patut pisan. Dumadak dumadik, suéca Ida Hyang Parama Kawi, sida lantang cening bagus, mawali malih kapurian. Tang paman majalan aja kan. Yén kadi sapunika, sané mamargiang ring Palungguh. Masesera. Sané mangkin mawali. Layah cai né. Cara layah tanpa tulang. Cara cicing singal. Nabuang di pala, nagih di tedas. Sahasa. Cai nempas. Nampes tegak Ki Agung, Ki Ajeng, Ida Déwa Agung Lingsir. Inget sing pacak. Ling. Dan adéng-adéng malu. Yén kéto né kuat satuan beliné. To beli salah tampi, tapi liang. Ling. Dong keneh-kenehang malu beli. Tegal-tegalan beli. Diastun ké. Ida Déwa Agung Putra sampun nilakuni duang dasa tiban makelod. Kadén atoné madan pastika. Yén nawang ada suécan Widi, wét pradé kari nyeneng lacah. Beli kegéget. Duh, usaha. Kéngkén raos cainé. Duang dasa tiban kéto raos cainé. Méh-méh kan Ida Déwa Agung Putra. Suba pateh, suba dadi betelenyuang, kagé masuk angkéhan ben mati, sing kena pat duang dasa tiban, satuang cai dadi kéto. Beli nyatua. Yén kéto satuang beliné, ngwaluin, ngmaluin suécan Widi. Surat kéné, Bik. Yén beli sing nyak majalan, bangga. Wah, wah, mun seserah, berarah, anak alit. Wah. Nah, jalan, ayo, jalan. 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 Né jani misi, misi keneh. Lakar madeng gumi Mertapurané. Yén sing Agung, yén sing Agung, sing gara-gara matuan. Duh. Seliun cai majalan. Yén saja kena bakat pati nuduh di kampung. Wah. Cai sing nawang yén waké sudatin. Waké sing jagelin mulut delih anomé. Ida Déwa Agung Putra itu bisa. Ya aku ngakar mati gumine. Loh, aku juga aduh. jagat muah. Ih, pas luung saja pules ya. Marejang suba pules. Yén marasa lantas sing ulian. Makané nak dini di padukuhan Tegalwangi. Apa nyén alih, apa nyén dadi. Wiréh makejang ada dini. Sangkal idup sing kekurangan apa. Kadi rasa uber rasa tekén dedaaran. Tapi dui lantas ada di tengah. Asik. Majalan ke di déwék, di pageh ané pantes tapluk tekén panggung. Nyedak pasang jemak, nah, tangan buka. Tadi luput. Itu nyenang. Makan enak. Tidur nyenyak. Sing né ané ciri anak suksés. Sira niki gedané sané dot suksés, kunciné kakalih. Makané nak, tidur nyenyak. Yén suba kalih nika, idang raga nepuk. Kuwi to. Tuala, ora tiang raos kéto, dong kayak pulas kéné. Ambil lah, masih kain yang gede, Déwa Ratu. Yén dimang lantas buka idup anaké di kuta, tuh saja melén nggih. Contohné pun, busan tiang majalan naik ganteng. Bedak tiang di jalan, beli tiang yéh di sini. Begini ngencal tiang mayah duang tali. Cuma ngencal mayah di duang tali. Dia maju pun mayah dia. Itu melén. Jadi désa makejang gratis. Gratis. Kéwala kembali lantas. Tekén padéwékan sendiri. Yén nyak lantas ngugu, buka munyin bapa dini di padukuhan. Yén nggih mau lantas sama tetangga. Kénkén patut raga cinta kapéngin alam. Nyak raga ngresahké madan alam né. Sinah suba bakal luung, ada bakal hukum hidup né. Tuh, dia magawinan. Sira ja iriki. Sané nyak cinta kapéngin alam. Nyak ngresahké madan alam. Sinah suba bakal luung tepuk hidup. Lén dengan anaké ané setata ngrusak madan alam. Sinah suba bakal nepuk hidup ané sesara. Setuju? Oh, niki sami berarti cinta dengan alam, ya? Cinta sama alam. Yes, kan, mungkin kan, ya? Dengan ini cinta aja alam sih. Luar biasa. Tepuk tangan, cinta aja alam. Lén sebeng anak cinta dengan alam, lén jadi. Awak niki sané cewek-cewek, atau jomblo niki dulu, cinta alam. Sareng alam kan ibu cinta, tapi malih sareng pasangan. Yang mana? Yang ngelah apa? Itu masuk golongan itu yang mirip nih. Cinta alam, merusak alam. Ngir! Ngir! Duh, ijo kadén. Ngir! Madan ai kalau jani mara bangun, ijak, ijak madan. Jeg betul dong, Kena. Ih. Mara ci bangun peci ngengkit. Bang, cang nyanggra ida dané né malu, jeg betul dong, Kena, di bumi. Inggih, ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Sapunapi gatra? Nggih, pokokné jeg salam aro. Dadi buat becik pasang ulang. Apa masalah cicak cang? Iya, pasang muncul lantasan ci. Sing ci merasa kan boleh iban ci, eh. Apa boleh cai? Iya. Ci ngorang cang. Perusak alam kéto. Bener. Kan kénten nggih. Perusak alam niki. Para cang bangun tengah perusak alam. Bener. Bicara cia. Cinta alam. Cinta alam. Bener. Mau tawang cang, ci cinta alam. Tuh, ci mukuh céléng daso. Kemudian kotorané ke tukadé apa, ci? Bener, bocah. Bener, enak sepiteng, main. Ke tukad, betul, ci cinta alam. Sorry, ya. Yang penting cang kan lurah, ya. Cang orang ibadah cinta akan alam, semuanya cang rumah alam, ya, nyampah, cang di lemahnya. Kemang cang beburuan yang amah. Jadi, begitu, kan, pemerintah sudah memberikan aturan. Dan kotoran sampah, iraga harus prihatin jadi. Harus memperhatikan sampah. Organik, anorganik, residu, udah perlu. Dong, harus akan cinta alam. Ci bungut, ci cinta alam. Eksekusi, ci. Yo, nak ramé. Ci pedih ya, Cang? Yé. Tulis apa, Cang, eh? Sing macebeng nak pedih nih. Oh, sekan pedih. Iya, ada nguluk-nguluk nak pedih. Sing dadi pedih-pedih. Sing dadi magedagan pasang. Cara jani apa untung nih gedeg pasang? Nak suba munguh ring sastra, eh. Wéh, bagus ci kelakar ci ngeramal sastra. Dan ci macam-macam. Kéngkén. Sastra cang ingah malu. Luwih ikang wang mawa kasana kroda, sangke kinawa sakana kroda. Wayah tuh. Yo, ya mirip nyamuk kesisip ini ya. Aku ya, selo kepuh mirip pesopan. Dengan arti apa? Arti apa? Yén ada nak pedih, ngidang nak gedeg basané luwih kén jelema sakti, luwih kén jelema sugih. Angkana cida ngaba basang gedeg. Cang ngemang resep, ci. Yén ba basang gedeg, umumné pasti basang panas. Jelas. Nggih, cara cang, ci sing basang ci panas. Kenapa? Nas ci panas. Ada ya unduk nas ci muling basang gedeg arum-arum ai aku nih. Nas ané panas, angkala pantes nasiné. Iya. Nasi momang. Nas tuh nih, Mam. Nah, ci ngelah sastra. Aku ngelah sastra. Ci ngelah sastra? Ngelah. Wéh, deh sastra ciné. Usnia durlaba ikang saguna ring kaya wak manah. Wayah, wayah, ci ngasil. Kemudian bergaul yang mati. Apa artinya tuh? Hah? Apa artinya? Ané paling bawah tuh lantas sing raga mutsaha sing ada di madan lén saguna nih. Saguna. Nah, diapin di pembina, di bari laksana, lantas tawang iki. Oh, satuané masih. Oh. Oke, ini doang, Bro, ya, tadi, ya. Mangkana juga, yanana, wang ngalaraken distin lo, nerangkan. Adi sing ngundang ini. Drama gong nih. Kan yang calon arang. Eh, itu inget ramang. Inget yang mau balik calon arang di sini. Eh, bacin aja sastra tengok-tengok. Yén belajar sastra tutungné pang pakam, aé tengok-tengok do ngaji tuak. Gitu. Nang ciné kan bagus, otak ci mono. Do ci mualé. Ingat. Ini nah. Oh. Masih ingat. Udah ada ramé bisa tuh tinggalin anak ada muyuh kan. Benar. Kumpul ngelamang sastra, berapa genepan. Jadi, yang ini nih. Bali mana? Ngibur sih. Ngibur? Ayo. Apa ibur kéné di alas, eh? Yé, liu ada ibur nih. Contoh nih. Angon ya basa, lé angon. Basa. Dah, kuping di samping. Man. Basa. Oh, bahasa. Ayo. Bahasa apa nih? Bahasa Bali. Oh, bahasa Bali éwah. Iya. Wéh, zaman jani nak sing ada ngaji bahasa Bali apa gue nih, liu kok misiang HP. Bisa sing ngaji bahasa Bali dari jani. Terus yang bisa yang suba ada niat, pasti bisa. Éwah. Yang orang éwah. Bicara cing kan? Yang jalan cang halo. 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 Contoh halo nih kayaknya. Belajar bahasa Bali. Belajar bahasa Bali. Bahasa Indonesia lantas translate apa ke bahasa Bali. Bahasa Indonesia translate ke bahasa Bali. Nah. Bahaya tuh. Iya, ada gitu. Iya, jadi bahasa Indonesia apa ke bahasa Bali? Contoh. Oke. Komentator sepak bola. Bahasa Indonesia. Hah? Tim kesebelasan Bali United melawan tim kesebelasan Persija. Apa ke bahasa Bali? Bahasa Bali. Seka penyolasan Bali United matanding yuda kelawan seka penyolasan Persija. Tim kesebelasan. Nah, silih sinunggil seka penyolasan Bali United keseliput cokoripun raris lah, rauh balian. Masih balian, masih sepak bola. Tim kesehatan tuh balian ada nih. Apa sih nak wanci? Hakim garis. Man. Dalam bahasa Bali, oke. Sayo guét. Tiga sayo guét, mana sih? Hakim sayo, garis guét. Sayo guét ada nih. Kotak penalti, kotak penalti. Wewidangan karang tengen. Wéh, penyakit lacik begitu. Karang tengen kayaknya nur belakang itu bangsa tengen. Cicak ngaé-ngaé. Kacau. Ini bahasa Bali. Iya, ané kéweh, ané ngartiang to. Bocah ané leh no. Cara ciri benar nih kéngkén. Jadi, jalan, baju ada sama belajar. Cecimpedan. Oh. Mun sing bisa. Yé, oleh dia. Mungkin dulu apa dari belajar. Ah. Yén cecimpedan. Cecimpedan. Pasti isi ceciren di muka apa? Oh, yén cecimpedan ceciren apa ké? Nah. Contoh cang baé. Apa ké? Apa ké? Cang dulu nih. Aji mau itu. Apa ké? Apa ké? Ah, iya, gua mesti ceciren apa ké? Cecimpedan. Cecimpedan. Ah, apa ké? Apa ké? Apa ké? Ané lantang. Olta. Olta. Mana atas anak itu? Ci, demo jorok, ci, né. Ih, jorok orang. Né, ramé né, dané, ci, ngontang temen, jorok. Sing ada jorok, orang bedik. Bicara siapa tuh? Tak kenal. Hah? Ané lantang. Ané lantang? Ontang. Ontang lantang? Males. Ini lantang. Males gua. Siapa? Nanya, ya. Men demen aja anak lolo tak apa? Iya, jadi luar udah gua mau mancing. Oh? Malah dateng, Pe. Iya. Gua bingung kan temen ini. Temen bukan. Iya, saya. Ini temen ada. Iya, saya. Nah, nah, nah. Cang bisa apa cecimpedan? Oh, nah, Puspa mungkin bisa. Cecirené apa ké? Apa ké? Nah. Apa ké semengné di balé daja, tengahné di balé dangin, petengné di balé delod? Ini, ini. Apa ké? Apa ké semengné di balé daja, oh, tengahné balé dangin, oh, petengné balé delod? Ya, apa itu di situ? Apa begitu? Betul, bila di balé daja, balé dangin. Jawab, cecimpedan cangé. Apa ké semengné balé daja, tengahné balé dangin, petengné balé delod? Jawabanné? Sandal. Ih, dadong nama malu lah. Wah, ini dadong lu. Eh, dadong apa mancang cecimpedan? Begitu. Sandal. Ini tadi kan masalahnya kan udah rumah sandal hijau. Nyak hijau, nyak sejang tuh. Hah? Pas sandal, cak kan bacang hijau, yang ngejang. Tuh, udah cang, udah muni, udah dane, udah ulu-ulu, sih. Mun saja ceciren apa? Eh, bangsa gila ati dia panak ikan. Tawang? Nggih. Oh, dia misi apa ké? Kulo udah nak kecian, oh, kelor, benar. Menci ngorang kéto asal apa ké cecimpedan. Oh, do, apa ké? Kéwala, raos cecimpedan to. Ingat. Nu talik, tawang. Oh, mau banting? Oh. Ya, contoh, cang bang nih, contoh. Contoh nih. Oh. Apa ké? Apa ké? Ah, contohnya. Bongkol maduur, muntuk maduur. Oh, mau banting. Ini ada bongkol duur. Adané raos nungkalik. Oh, banting tuh. Ah. Bicara siapa jawabannya? Jéngot. Ada bisa jéngot. Bongkolnya dia. Ini. Berdua kan? Oh. Muntuknya. Hotel. Eh. Jadi udah tuh nawang. Oh, karena pas lagu mulu udah sing ada. Benar tuh. ngerti cang. Oh, ngerti cang. Jadi kéné naé kéngkén. Pang lebih ngebit deh. Magendingnya. Oh, magending. Oh, aduh, aduh. Magending, yén gending kan liu genrené. Oh. Ada rock malu. Suud rock beat, suud beat reggae, closing blues. Eh, tapi ini izin sing betul itu mah gitu. Genre lagu apa kan sih? Apa mah yang di blues? Rock malu. Pakai beat, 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 beat. Reggae, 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 closing blues. Ya, itu. Bang, lu jangan lupa, kalian semua jangan lupa jaro-jaro. Lagu-lagu nih, gini, ada ini lagu tuh misi koreo nih. Oh, gitu. Ah, gini lima nih. Magending bukan mabakti nih. Magending. Ini kamu nih. Ini, oh, satu, dua, tiga. Melising, idang, sidang. Eh, iya, kau orang mana ini? Menulung mereka. Tak boleh kira ya. Oh, itu gitu, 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 yang apa tuh, Cak? Ah, aku nih, enak. Ah. Lagu reggae-nya. Oh, reggae. Reggae nih, Lik Sanur tuh. Oh, Pak Agung. Agung Joni. Pak Agung Joni ini gini, dah. Barang-barang dong, dong enamnya, nah. Dong patuh. Lo inget lo dugasé pidan. Mabalih bulan, ngajak beli di pasisi Sanur. Garang lagu, iraga bedaduan. Ini, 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 sih. Belum diomongin, Cang. Lo inget lo di bongkol pandané. Lo dadi janger, beli ditu dadi éka. Jalan jani. Kéto mabalianan, bukan iraga nu cenik. Lian atiné girang, mabalianan ngajak Wayan Nyoman Ketut. Ketut, Batu akik, batu akik, jamané jani koné batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné kerén lo, sing koné gaul lo, beli kal pesu malu ngosok batu. Beli liung lah koleksi. Jaba, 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 yang penting kencang. Jaba, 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 yang penting kencang. Sing itu mati kal masuk tugas kampus liun. Amat tumpuk-tumpuk lagi cara bukit. Yén tolih bukité uling joh. Mula kedas alus putih langsing lanjar pemuluné. Itu baru bengongnya, kan? Ampun, tepuk tangan, benyah lah buat dia. Sejak kapan Doni Agung nilik motor? Eh, sorry, sorry. Jangan ulian ningeh lagu tengah-tengah, datang lagi ke pekan, bilang, "Siapa ni cang ningeh bukan ini ke tukang kaset?" Oh, di pekan sini nang lagu. Tengah kita kali, muntun wong gending sang benyah benci. Dir, lu kéné. Pir aku pakai nggak tengai. Enggak. Makan macam mana ni aku? Benar aku nak laku gas masih. Lah, tak kamu mati sudah. Oh, jadi apa ni? Sudah kau ni jadi mancing ni. Dek! Dek! Dek, sekarang! Dek! Ih, orang-orang. Itu berlaku nih, Pak. Beli Bengal kelawan Beli Bengil. Dia beli pesanget buka ngajunin ukudan tiang. Sujatiné nyak tiang telangan masih nyumbang bunyi. Beli Bengil bunyi magending, tiang di duri nak nyampat sedang membersih-bersih. Tapi jangan sampat. Udah pada ningahang beli magending nih. Luung sajan munyin beli. Ah, luung mungkin. Luung, luung, luung. Luung, kan? Luung, siap. Luung siap, siap, sini. Udah kedang beli nyamu, mutu nyak magending kan suba demen nak ya. Di munis di Selemah Gedé suba bidang beli magending-gending. Kéngkén ya liang kena beliné ada di padukuhan. Rasané sing ada kuangan apa. Ayo dong, Dek. Beli jadua magending nak tuang alih pun, pantang jangan beli dulu. Nyalane mana perlu dharma. Bener, dia nak dengar yang beli apa tu? Isi apa ke, apa ke, apa ke, apa ke. Botol cek simpedan. Hah? Eh, benar, mulai asal misi apa ke, cek simpedan ada. Oh, ya misi apa ke itu cek simpedan. Simpedan. Nah, ya gitu sih, lu. Langsung di saling tinggal aja nyamuk begitu. Nek subane raga di dini, bareng-bareng raga ngutsaha jak makejang. Pang idang, mani raga ngelah bekel, pang sida raga jani jak makejang masuk. Ngar. Masuk ke Ngar. Ayo. Ini di alas ija ada sekolah. Hah? Ini di alas ija ada sekolah. Di mana sekolah? Di ora ke kota? Hah? Di sini nanya SPP, uang gedung, uang pakaian. Saput ini cuma ganti-ganti. Itu lagi masuk. Yén kéné beli salah penampén ada beli. Yén nak melajah sing jadi sekolah yén tongos. Iraga ada di padukuhan. Né jani alam ajak melajah. Ada ya entik-entikan, ada buku iba buron, tu di sandang tulang kerjani. Kan, entik-entikan ajak beburon, ada ajak belajar. Beburon ada macan, ada ajak belajar, si salah macan. Tu biasa ngerti, mati, mau bangun, setelah apa ini? Tiang orang ini mesirat gitu. Tiang suba kedat, besekan tiang né, bejujuk ini di melajah tapi ning alam ini ada sarwa beburon. Itu ada ya bojog. Tuh, itu beli bojog tuh. Tuh. Lu nyambur ah bojog. Ini lagi bojog. Dan tadi tuh ngomong tuh ada itu. Iya. Tuh udah bojog ini. Sing tadi gitu. Dia nyambur ada buka sarwa beburon ngidang dia makecos kali ama-amaan. Iya ngelah dwi pramana. Iraga ngelah dwi pramana pang ngidang lebih kading tu. Sangkala mungguh di dulu sastra. Tapi kakining sewaka ulung. Artinya, Dek? Tapi, lan jani raga mau sastra. Sewaka tu anu madan ilmu pengetahuan. Guna pang iraga ngelah tujuan. Tujuan tu kan anu madan pembersih agama, ngelah anu madan. Di subane raga ngelah anu madan tujuan, pang sida raga ngemelah anu madan berkat. Oh, ngerti sih. Nah, kira-kira melah lantas ke guna. Oh. Kiwala pama utama. Nah. Ini jalan pama utama. Iya, caranya. Lah, apa? Apa tang sih itu? Kan bener. Dek, tegar pakai mic. Di pelengan jani ni teh. Merasa ngayu bagai dek tiang buka jani. Doni ngadene lantas bareng-bareng ajak bini ane madan. Upapira kesayangan bani mene kawan. Mapan raga ada di guna, lan pada-pada ngajak, di subane raga ngelah keribunan, lan sida ning wales, pitresnane raga. Tapi kalau ngwales, ya kalau mesti ngwales, pitresnane kamu. Mapan ada utang ada madan, sini-sini ada madan, tapi manusia, tapi Hah? Bener. Enak. Utang ni, no? Mayah utang. Oh. Dealer, cina ni kain dede. Adi jaga dealer lakone. Mayah utang kok, di Reno sih kenal dia Mang Reno, wah. Weh, Mang Reno lu bisa bawa dari rumah, ha? Rumah ada bujang nanti. Dia ketemu lakone beli utang, atau tapi sang guru rupa. Sing ngidang benanto brana lan jadi kuliah di raga mengaksana. Kapan di bumi ini kan anu wong swasta ayu. Sing ada di bumi ini manusia di paripurna lan saling sing. Jadi kene tuh. Janjian tiangé dibi ingetang. Mapan dinané jani raga lakar luas. Nah, luas mancing né. Nah. Iya. Ingetang atuné jani, kénkén beli. Piranti ané kalanggon di mancing suba inget. Piranti apa né? Ih, pales, tumpi, panah. Itu terjadi. Iya. Aduh, saya jangan ngambilan pangeran masih anak lain. Saya cuma ini, Sinoyo ini. Oh, iya, saya mana? Itu, wah, gitu. Ayo, sama-sama. Ayo, pokoknya ngerepet tuh, sampai pokoknya. Tuh, gini, nggak ada mesin, sekali nggak ada apa. Tulung, nah, tulung, udah kita tulung aja, Mak. Yang si batang sange, pegawai sang kewa, apa duduk nih? Tulung, nak, pada apa? Wéh, wéh. Ini tuh. Ini tawang ada dewasa, nah ini Mangku Balo. Wéh. Misi dewasa nih. Ih, bakal ada caplok, kamunya caplok, bé. Tuh, bé, bé, caplok di bener. Coba, kawan. Cing, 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 apa, cang, apa, lawan, cang, enak. Bro, tiang Sang Hyang Dungki. Isi Sang Hyang Dungki, biar. Nih, malu tulungin, cang, nih, susut, no. Mabok ini kan, beli sing bisa, tuh. Ah, ada di belakang, sing bisa masak, San. Nih. Nih, gitu laku nih, nih. Yang ada yang kan? Cuma ibu gai lebih ini tuh. Bekas yang nulungin. Ini mau uling sanjo, mesti ngambil nenek, perasaan tak gaya. Tadi kene apa dane ke lengkong ya kene? Apa tuh, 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 aman kene, ya, umpan itu. Sing jebeng sama kacang, bisa cang nyok deh. Otomatis seduh ada nih. Pecah sama dong nih. Si banyak pe alih uang. Pada sing mana? Ini nih, pada. Beda man be. Hah? Pang ramo. Lu di dia anjing ama. Sing dadi orang ama ngajeng gitu nae. Benar. Ada lu sing bede. Apa? Lek-lek. Begitu. Beli bengal. Oh. Di Subanan ada beli japaman be. Oh. Barang yang dibuat ada beli miliunan. Iya, lu aja raja. Beli, sing ini sing gitu, pang sing ganteng nih sing itu. Nah, jadi raga pejalan. Sebuah siaga aja pejalan. Nah, ada pejalan lagi. Coba kemancing ya. Apa nih, Bli? Sing gelinjing ini. Hah? Ini gelinjing. Sing gelinjing ada aku, Bli. Ini ada madan pelabak nih. Pelabak nih. Sing cenik ngeri tukad. Oh, cenik kan tukad. Ah, ini madan pelabak. Yang cenik kan tukad got ada nih. Eh, got mau bisa ada gelinjing kan? Oh, bisa dong. Ah, kita penyat kan jangan dua nih gitu. Jadi kene cara beli, kengken cara raga pangkat jadi ditu. Memang kecok kalau nih. Kecok cara beli itu. Ye, cang juara lompat tinggi. Juara satu. Ini sing lompat tinggi. Nah, lompat jauh, jauh nih. Kalau lompat jauh juara satu. Juara satu. Dan dua kan pesertanya. Oke. Ada besek elot. Ada. Nah, juara satu. Nah, dia juara lagi tadi. Dia tadi belum bisa. Halo, halo. Nah. Awak je ingat, halo, kan je baru mau kita. Dia pikir yang sing beli tu. Kalau jadi banyak beragas. Banyak beragas. Anjing, eh. Jadi, antos yang beli. Ah, betul, eh. Banyak beli duduk yang dulu, nah. Kalau dia beli, nah. Iya, iya, iya. Ah, mana yang bisa? Tulis, tulis sebab lagi semua dong. Yang dia dulu itu adanya pengempel. Udah yang mau kecok tuh, nyonyonan tuh kancok. Nah, sampai ci nyelekah itu kadang penyunya sih. Oh, iya, ada penyu. Oh, kadang ada pekelem gitu. Bel, coba, coba, coba. Wih, oh, jangan nih, gugur nih. Orang bilang kanan. Wih. Wah, iya, nah, ini kecoknya baik ini, nah. Bang, bang, sopo jadi kecok ini. Hah? Aduh, hai. Bongkar anak. Kuasa ngobak tu. Ini baong, ci baong, sing, ci. Eh, yén anak suci kan tinggal ada baong. Anak suci kan. Oh, ini jaro-jaro cari cinta mah jadi baong. Eh, baru tuni bawa luka. Sing lu gitu. Oh, jadi gini beli, apan suba ngidang entasan yang ada buka. Jadi kan jalan berjalan. Jalan, kali mau. Betul. Ya dulu. Oh, apa tuh? Apa nama jemuran dia nih? Oh, saya beli dia goblok apa dah? Apa? Dia goblok kan? Oh, hidup di desa. Modern dengan apa-apa goblok. Kenapa ada yang goblok dia goblok kan ada? Itu madan waterfall. Apa dah ni? Waterfall. Water tu? Air. Fall? Terjun. Waterfall, air terjun. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Water, yeah. Yeah. Terjun, fall. Waterfall, air terjun. Nanggon-nanggon cang kéné apa dah ni? Nunggu gampang tu ada di terpal. Betul lé, tu terpal, lé, tu. Ini waterfall dah air terjun. Oh, iya, air terjun, waterfall. Waterfall. Yén air cuka. Waterpas. Ya. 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 Water, ya. Pas. Hah? Pas. Pas, ya. Ah. Pas. Lalu gitu. Ini nak apa tak gua ni, Jaya, Bi? Ya, air dingin. Air dingin, cool water. Cool water. Cool water. Oh iya, air dingin, cool water. Cool water. Yén dingin-dingin. Kul-kul. Ada yang di Banjar, kul-kul. Dingin kul. Ya, dingin-dingin kul-kul. Wih, lah, bos beli. Eh, nanti kayak dulu nak picon lu. Picon lu, picon apa bongkar lu? Gampang. Nah, gitu nak beli. Kapal pangsing mesti tengah jadi makejang ada ya goblok. Apa sih? Waterfall. Waterfall itu. Jadi ini dulu itu tongosnya. Ada kertas, ada udang. Itu kalian raga tongos ini. Kalau sing dadi barang-barang punduk, itu mencar raga jadi di subané. Itu meja pancingan ini. Saling gulungin. Nah. Nah. Alah, kan, kalau dia makan enak, pasti selo. Petambus. Ilmu, kita kejar. Jadi ambil gede, jangan pes aja. Oke, jalan, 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 jalan. Jangan di, boleh, boleh. Eh, ini, ini, dah. Oh, ini. Oh, ada yang ini. Umpan, umpan, loden, ngetung si gunung. Oh, pasang umpan. Oh, siapa malu itu, mau pasang umpan si lapan. Durasi ke jam 11 ini. Oh, iya. Si pasang ini kalau dulu penontonnya. Nih, nih. Nih, vegetarian, kacang sama aman. Eh, sehat. Bang Sekan ngamen, cek dulu, nah. Enggak, cak nyicipin umpan. Nah, nah, jaga, jaga, beli. Hah? Nah, sampai moyong ini. Ulangan dong, mau timbang, gak kena, ya. Nah. Nah. Udah semua, ya. Oke. Das, beli, beli. Das di dia menemu jaket. Itu paket di band itu. Weh, si Ujang di karpet. Weh, ini. Kamu beli lengah saja beli. Ujang di karpet, Ujang di itu nak mancing. Oke, ya, ya. Itu otak itu semua. Namanya itu Bang Lagu. Ini mana orang di, ini tetap begini kali kamu. Ya, sini nggak main, yuk. Aduh, aduh. Woi. Ini adalah ciri tidak mencintai alam. Termasuk golongan perusak alam. Oh. Ya, termasuk kamu membawa tadi. Sungguh. Teganya dirimu, teganya, teganya, teganya. Cek dadi adi ya semeton dia kéné. Semeton yang makejang. Mengurangi ragané madan sampah plastik. Oh, yén nyak jani gumi nang-nang, ujan besar janiné. Ngamori tebén mah kebiur bo dadiné kéné. Malu. Malu. Coba pikir nih, kelana gaul, ayo. Ya, ayo patuh aja baju. Hah? Ini ratu. Oh, udah lanjut, nanti ke banjir. Siapa punya ukuran 36 ya? Oh ya, ini warnanya pasti nak bajang lah nih. Itu tuh jangan keluar kan lah. Pasti nak bajang ini lah. Kalau udah, ada udah. Udah, udah lah. Oh. Dia sing cocok udah bang di sini. Si, cocok. Ini apa nih? Hah? Duh, bro, duh. Aduh, aduh. Harus ngoperasi tuh di mana lah bedanya? Udah. Tuh, bang, udah ini. Sing dadi melecehkan seorang. Ini punya wanita ini ya. Sing dadi melecehkan wanita. Dan mainnya ini bang cuma. Ini mana cinta ibu, ini cinta ibu. Dia gini untuk mana sih nang B atau mantuk aja di nol jadi beri. Ya, caranya deh. Jadi dulu nih di nol sing dua. Oh, kan kisah dia mulai tongos. Oh, kisah ini sing mana? Oh, di dalam buku liu. Gitu. Pancing gitu, cuma itu. Intinya jalannya pancing. Oh, Ada nak door prize jangan. Yang mana dia door prize tuh? Siap yang tuh. Menginap satu hari satu malam. Itu Prajapati. Prajapati. Mana itu? Nah, dia, nah, jadi kayaknya beli sambil ngalih tongos Elena, lalu ada leluhur yang berani. Jangan lama, jangan. Sing kondang ben demen ati gitu. Madak dumadik krama gong kawekas nyak kesenengan idup. Ada lantas déwék. Dini madan di karang pedukuhan. Jeg sing kondang demen ati. Apa ja tandur lo? Nyak madan upu. Buin lantasan panakné Madé. Pidan déwék nandur biu. Nyak sing biu buahé, wé. Bojog buah. Landak itu buah, ya. Jani mara lantasan ada jana. Oké, Madé Segara, apa ja sandur. Tuh, makada demen ati. Nya lantasan iluh, lantasané luh pianaké. Wéh, sarwa bunga sandur. Né ditegih kauh lana sing siapa jani. Wéh, nyak asa mabunga. Tuh, anggoné déwék demen ati. Né mirip di kaja kangin, nah, oh iya sandur tuh. Punya nangko misi langkasan, wéh, oh, gelenot, wah. Nah, kuala ada dini di padukuhan. Tuh, ané satuan lantasan. Cara ngrengeng misi makalengan, misi kena. Lega ulian pianak. Walau sempet masih kena, ayo betul. Lah, somah lantas komen dukuh. Sing nawang nyalah masa, sing nawang sani kaon, sing mapayas lonto gegaé dia. Lagu té déwék mau tua, lagu teng kéné niki. Yén sing mula ya ngelah lantasan aduh. Ané seledék di pisaga, yo kapan yo kekeco lantas nabok kena. Tuh, makada. Cening jero kena wani lantas kan kéné. Lagu té buat tua, somah. Asané bin mani mati, asané sing kena beduka. Empat sing kena tuh, makada. Nya ada nu baju ke pulau. Masalah di pisaga. Baju apa, ngon bin mani main macam, betul dong. Apa tuh? Saya sempat. Ah, ini mirip munyin kedis asal tuh. Bakat ngancu umah sabuan marun. Sing nyanyang sing nanti. Nah, duka kena satu. Ya, kok. Belih dan semua lantasan jadi. Kok, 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 kok. Kok suwet beli nyelek-nyelek ya. Kok, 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 boleh tuni? Kok suwet beli ngontan tiang ling tuni. Emang lu makan kopi pahit. Kadang kopi lah ada pahit. Mana siap jadi kuping pahit. Ada usah bilang pelih, bukan bilang kurang. Ini kene, kene, ketahuan kurang, ha? Mirip pidan ada seni, soalnya sing tawa bakal kecil-kecil. Kene benar deh. Eh, Bli! Bisa pecah. Kengkeng, kena Bli ini marah tuh. Cak liang saja kena Bli ini nyelek-nyelek tiang gitu. Misi kengkeng, mana orang di kengkeng? Kadang dia lo dari purana. Bangun semua. Oné nyampa. Oné nyampa. Oné ngurus beli. Yang tadi teh milen dia. Makita ngalen luar kami. Eh, besok asal ngebut subak. Nah. Nah, nah. Ini mau beli muni segitu, jani beli dengan tiang. Kéngkén Sujati ini maksud ini. Sebatas yang membayar sini. Beli setiap. Sebatas yang masih ini. Beli masih. Yang beli nawang. Yang kurang aja beli. Sing orang belum apa kan makanya kan. Takut ibu-ibu ini. Mana ada nih ketok? Ini bule, ini bule. Itu bedijo ya, Pak. Macam-macam ya. Sing beli. Ketawa malah kurang kabuan ini. Ambil lah kau, eh. Sing beli. Sing pantes masih beli cenidra gitu, nah. Kan somah, eh. Udah umur lah, main-main aja. Umur dia, eh. Umur dia, eh. 17, nih. Jadi tiang lantasan hukum tiang 16 nangku. Ngirim lekang dari 100 kalau putus sing ngangkang alih somah kéné monel. Menjani mémén ngepayas lantasan kéto sing pantes beli cenidra kén somah. Nang lima takon. Né lima apa? Bang, beli nawang apa nih? Yang membayar kecil ini sih gitu. Nak kuat beli. Sah, yang laporan boleh. Sing ngaminin nih. Kita mati. Apa main drama, apa pulang, mati, nih, ini masih tahu. Nasi san pilih ya, beli. Aku andang meneh. Mati nih, mémén ini mau bayar tuh. Untuk beli. Saya beli. Yang mau bayar tuh, yang pakai ini, nak kuat beli masih. Pang sing beli nyeledet di sisi, kamu gue nyeledet kurang pisaka, beli. Sakit. Beli kan? Oh, saya beli kan? Kau nak ngeling gitu, nah. Tuh iya, tuh mau beli, ya. Gila ada. Nih, nih, nih. Sakit. Apa yang mau yang beli negrok sing gitu? Ulian beli inget. Apa orang inget? Apa orang inget? Ulian sa sing bareng. Kewah, apa orang inget? Biasa. Akhirnya sing bareng ya inget beli tadi. Nyén ajak beli dia magerangan ini di pedukuhan. Nyén ajak beli ngokongan. Mémé ini kan angkel. Ya, kan? Oh, angkel beli ulian sayang, beli masongan. Gedé masih payu, gedé. Jadi sing kéné naik. Ganti. Men kok tengai ya dane sini. Beli bos seduh san mengapas lah, mengapas kok nyan. Ya. Kéné, Bo. Di subané seduk mara inget kén kurang mara alus beli. Yén beli omah. Eh, beli. Inget beli malah dua pasal kan, beli. Apa tuh? Pasal 1, istri selalu benar. Pasal 2 tuh, beli. Apa? Jika istri salah, kembali ke pasal 1. Ora ngerti, sing beli pasal. Nah, pokoknya beli jadi peleh, ya. Nah, Ratu aja betara, angkat kan tiang polih somah, wanén kan tiang, kan kéngkén, so semok, yang penting kan masih sayang. Sayang, ya. Oh. Artiné kéné. Kéngkén? Yén beli jani lantas ngajak mémé dini sing kéto. Aduh, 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 aduh. Mati sudah tak kena mati. Konen. Jani kéné, nah. Kéngkén? Oh, tengai, tinggal mata ayu. Apa tengai? Pedang adané. Penasaran. Oh, ceritané, oh, ceritané. Eh, Bli, sepet, Bli, cara kéné, tiang ijo ngalih kurang cara kéné, sing ngan, sing ngan, betutup pabrik itu, Bli. Sing ja nyepeng. Ané sepet, Bli, né, né, né. Dona. Pun né, pun né, dhuwur luh né. Né apa paté? Bli. Pada ngentut ngok. Bli, né semua kita mau bayar, Bli, ujan-ujan, betul, Bli. Jani kéné, nah, mapan lo tengai, né, nak, Bli, bos seduk, san. Bli, seduk, gitu. Ubi itu malah pelan. Bli. Ubi né alih, Bli, Bli, itu sing gitu. Oh. Tadi, pada nak suba ring tiang pianak, gitu. Yé. Eh, aduh. Iya. Awan kéto ya, jani beli ngopi kopén. Iya, saja kan kéto, tiang nyén kopi. Kapan iluh nak ngajak dadua, luh panas wangi ngajak luh segar, nak orahang tiang luas ya, Bli. Nah, nah, oké. Ngalih bunga, ngalih buah, ngalih panang, ngalih kusum, ngalih ron, nah. Nah, nah, jani men kéto ya, jani pasti kasih aku nutup panas. Nah, itu beli kok ngopi sama lu. Beli ngopi malu, suat beli ngopi, beli menyek kamu. Yo, menyek. Beli menyek. Aduh, kenapa? Iya, aja menyek, eh. Ini tadi. Beli menyek tiang, eh. Ah, ini dong, coba nyaut tadi. Sing, beli menyek itu tiang ini betul. Aku tahu. Jani lah, nggak tahu lah. Lana beli, vaksin yang nggak kenai, lana. Lana beli. Lo nak jawab lo, kepoan. Kén, Mbok. Pemuda paling kéto beli abimu. Ada apa, no? Wéh, Mbok nénéné sing tawang tiang, kén nénéné. Tolih nak ngoné ké bajang tiang, eh. Wah, uling samping ngelah jit. Nah, nyonyo tuh, oh. Jani, kipok. Nah, kipok kelod. Eh, eh. Kipok kau. Kipok kangin. Kipok kaja. Eh, kipok kelod. Kipok kaja. Ah, nyén ané sing molih kabajangan tiang. Olih nak kipok. Iya, nunduk. Mbok sing tawa. Sakéwala. Ingetang, ngaba kabajangan, ya. Nah, nggih, Mbok. Ada pang bala depan tiang. Rasa warekan panyedehan tadi, kéto yén rasan mbok dini padukuhan. Yén ngorahang unduk demen, liangé tan kadi-kadi. Apa alih wayah dini padukuhan? Apa nenerangan? Ketuah sangkaning pasuécan yang parah. Dene pawinan, iraga sing kayun setata ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Parama. Mangdane iraga setata rahayu majeng ring Ida Paduka. Kepuh yen pangaptin moho. Mula kengken. Déwa di tengah alas, ah. Kéné raga cara nak sugih, sing kuangan apa dini, Mbok? Jana saja mungkin, nah, jani mana ada itu? Kéngkén, pesan mémé, pesan bapa, apa? Ibi orahina puang jani. Orahina ngalih puang, ngalih bunga, dong mémé, bikin mémé di sampai kuping tiang rebut apa, nah? Orahina ngalih puang, ngalih bunga, ngajak mémé, mapan lain anak meribut. Bén mani suba purnama, bén puan misi kajeng tiwang metumpuk lain, kok. Saja. Mani jani. Lain ada jalan, ada bunga, ada puang. Ya, saja. Sekondén to, apa dia mabot lamun ngalih bunga? Ih, aja sing apa prabot tadi, nah. Nah, jani semua. Nah, jani mau ini ngoyong malu. Jadi mak prabot itu. Hah? Né wadah, né mbok ngaba. Mbok ngaba wadah. Mbok ngaba wadah né, yang ngaba jual né. Oh, toleh ngaba. Ibi mah, tegeh jual né, adi né. Éndék tu jual né. Ah, suksma aja pembina nah. Banget jual né, éndék apa banget. Nak awang, oh, pergi noy éndék, kéné dong. Nah, jadi bahasa kayak dalam masalah ada apa? Tuh, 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 Wak. Oh, bunga jempol nih, orang kaya nih, tuh, Wak. Saja, ada warna baru, ada warna kuning. Saja, Mbak. Wéh, engkau kéné bunga jempol nih. Cok nenek banget buan ini, kéngkén, oték nih, Mbak. Ada apa? jak nyén? Né, jak mbok itu. Jani rangda jodoh, nah. Wéh, nyén né beli? Inget ané adin tiang, Bli. Éh, cara beli ya. Kéto jodoh nak sing ngramban adi, sing ngramban beli. Cek ada-ada kan orang sing patut gitu, Bli, sebenarnya gitu. Lino, aget beli ada nyén. Yén sing ké beli ada nyangkuang bubunan itu, bisa ka jurang itu. Mani-mani adéng-adéng ngakuin. Né kéné kanti beli saja né, belum apa bisa belah. Kéngkén né, toké poléng né. Oh, boleh, boleh. Éh, beli ngadéng, demen saja ajak bulldozer kéné mai. Iya, bulldozer, nggih. Ya, bulldozer memang lebih jak. Iya. Tuh. Gila nak ngalih apa né jak dadua né, jak né kéné tinggal di kotak-kotak tuh. Dia mani yang ngoték bunga, sing ngoték bunga tuh. Oh, nak ngalih bunga, ada jak mémé, dia ngoték alus, nak ngoték tuh kapuak pakai tamu, oi. Banyak gitu kan. Yén sing kéto carané ngoték, éngkén sing nyak ulung bunga beli. Bedik man to né, jadi tuni tolih nak, oh, bedik man dia bunga. Éh, beli, beli ngoték lo. Éh, beli ngoték bunga aja lo, gitu maksudnya. Kéngkén. Setia. Ah. Ajak beli. Ih, sorry ya. Misi sorry-sorry gitu, gitu, gitu lo. Pang énggal bener maan bunga jani, jani medun kai. Iluh ajak beli bengar kelawan bengir, ngalih sarwa woh-wohan. Iya, ajak Iluh panganan madan ngalih sarwa bunga jani. Jangan jatuh. Ah, ajak beli aman. Dah lo répot misi ngoték, beli itu menék. Éh, menék, menék. Oh, éh. Tuh, tuh, tuh. Dah cina. Medalem punyané. Empaknya deh. Né sing punyané lidi, cara lidi. Mun ayo majalan bareng aja, beli bareng-bareng. Éh, éh, lo, lo, éh, lo. Lo, éh, lo. Mana naik, naik mana? Éh, jauh. Tuni mara kulit gedé lo mani. Né jani, beli ja bareng-bareng ngaliang. Amoné té liun tuah jepun ini. Yén tingalin itu, kalau angin tuh ada punya. Apa ya? Bingung kan? Ada bingung, udah jak lu ada bingung. Itu termasuk alih bunga. Alih bunga, alih beli buah, alih. Oke. Éh, bingung udah apa buah? Buah, buah, alih tiang, alih bunga. Itu bener. Tinggalin dulu. Aduh, di jalan ini, ini, ini. Wah, wah, wah. Wah, wah, wih, éh. Ini orang yang ngalih bunga, ngalih bunga, semuanya dia ngalih bunga, ngalih bunga. Aduh, aku ya pidan idang ini, mémén. Aku bisa mercon, bisa idang ini. Nah, kau jak ini beli ngoréng, ya beli bengar, beli bengir, ngoréng ngajak dia ngalih bunga. Ayo, ngalih. Ngalih bunga, tidak ini barang-barang itu, dong, dong. Jadi seperti saja, ngomong gitu. Tapi ngelah nyamuk gitu. Mirip tuan mabayuh, mirip gitu. Pikir idam, idam saja. Tapi dia saja gitu. Mara punya tua, sudah sakit teka. Dia bisa banyak terpisah, bisa teka banyak. Tinggal itu, carang jepun itu. Kuala besek kan itu bunga. Bungané kembang pang, aduh. Oh, bukan kembang. Oh, di bucu kelop, kelop angin itu. Terus, ada tuh. Itu satu yang penting cara itu. Ada nih bentuk kembang itu bunga. Coba lo tuh. Sing nak yang beli ngakuang pegang. Yakin tak perlu betul. Kéwala di pelengan jani, dija kadéna teka. Beli sujatiné, beli sayang kaping tunggu dan Pelih beli ngraos buka kéto. Nang ada-ada. Lagi rasa beli seni kira-kira. Nasi api ini raga bareng-bareng. Tunggu udah jani beli orang satu. Tapi itu ya. Yén tiang sayang sareng beli, tresna sareng beli, sakéwala tresna tiang tuan penyayang. Sayang itu tuah menyambut api itu udah. Yén beli ngelah rasa lebihan kadénto, kéngkén ida sing kal nerima. Dong kéné tampi ida kapin iku kudan beli. Nah, yén mula né kenehang iluh, mula sing nyak ngwales pitresnan beli. Beli lakar luas joh. Wala tekedang. Kelawan mémé, kelawan bapa, tatkala benang beli lakar inget kapin pengode, beli lakar wali mai. Ingetang pemesan begini. Motor yang beli ngatur, ingetang pemesan beli nah. Beli lakar berjalan deh. Kemudian, ilo ngandek pejalan. Sujatiné, tiang. Kéngkén. Tiang listrik ada tuh. Yén tiang listrik setrum menit tinggi gitu. Nah, jadi kéné beli suba nawang. Kéngkén isin kenep ilo. Ilo pastika suba demen kapin pun kéwala lunda. Sing gitu. Negara. Nak ngudiang-ngudiang mara ke jati. Nang orang kan bapa. Yén malu ko, banyak bapa salah paham gitu. Tiang nak mapitulung kapin ngadin tiang ko. Hah? Mapitulung? Bener. Wih. Aéng ban bapa nyawénin pianak. Mirip né kanjek cainé kang wales kapitresnan anak jani. Nang orang ke bapa becepok. Nak ngudiang-ngudiang mara jak dadu. Oh. Itu ni, ilo nak ya ngalih bunga tiang né nulungin ngoték. Hah, ngoték bunga, ngoték bunga gitu. Tulung bunga, eh. Tulung bunga. Ngudiang bunga tulung bisi magelut jak punyan bunga, eh. Pang sing ulung punyan bunga. Nang sejel orahnya apa? Nang kéngkén. Orah. Donyén bapa salah tampi nak ko. Uling dija kadén tekané. Di pelengan jani. Sayang tiang menepuk ané madan menyama kapining adi. Rasanya kakak itu. Yén moné ban bapa meting-meting cai ngajak kaduan. Demi pengualan pianak. Sing sekala nyama ajak cai bener-bener. Gamia gamana adané to. Asu punung nyerot sing dadi, apa buin bekedengan dadi sing jebak kegaé to. Yén ada bet nyama braya nolih. Tawang kén braya kantin bapa né. Di kuda lak aten rawan kéné. Mirib dong kéné pengwalas cai dadi pianak kajalan aja. Bang sepalang senang. Uling cenik né nanang ci ngupuh pira. Aéng ben meting-meting ulian jiwa bulih. Duh, cai ngajak dado. Sing madan pengwales rahayu bangki tekono. Jani kéné nah. Bang sing sananang sinolih, bang sing jeg gumanti, wah, pakebutuhan bapa melabuh gentuh ini, juga tinggal peragakan bapa dah. Sing kuat, Lio. Yang pada panak titip begitu. Kadéna di tiang né panak. Yé, sakit, né sakit, sing aing. Amah kemah, boy. Kencang sekali, né. Gawat, rasa ben mandi, ben kuan ke peragan, ngedebras masih bayu itu. Kéngkén. Ngudiang beli, ngayang-ngayang pianak. Saja. Takon pianak nyé. Takonang bang sing né tua pelih. Takonang. Nah, jani. Nah, takonang. Bangun, bangun. Aduh, kéné bagus, bagus. Nah, udah, udah, udah. Sing éngkén, Madé. Apan Madé ini menatu. Sing éngkén. Ya lo, sing éngkén lo. Nah, jauh urus namanya. Sing éngkén, sing éngkén. Iya. Nah. Bos keras nih, ini mami ini stroke nih. Kéngkén mana masih stroke? Pas pelakuran ke kéné. Nih, nih, nih. Nah. Lo. Oke, ya, sudah, oke. Anu yang nggak apa-apa. Apa nih anu? Anu nih kudiang. Anu pang yang dari bapak. Adi mani bisa pang aja bapak mani nak kéngkén unu nih, oren, mémé oren. Mémé aja mau pang bapak mani nih. Usan bapak depo yang Ilu anak, ilu anak. Kéngkén, kéngkén, oren, oren, mémé. Dah, yang nggak bapak mani. Ini jangan nulung yakin. Nulung, nulung. Ngerénén ya ulung sing dakep yang yakin. Bapak teko, gedé ya bapak. Gedé ya. Wong yang Cekok nih mati. Ulian mati nulung ini lo. Aduh! Ngajang, ngajang saja nih, ngajang, ngajang saja. Nah, ini pasti, ah. Anak mana yang nulung nyaman nih? Hah? Ya nulung nyaman nih. Kemudian makan nulung mesti. Beli, malam ada suka orang. Bilang nak lagi nulung. Oh, sih. Oh. Lo bener tuh, Rubian keto nah. Sekarang aku anak, ini aku anak. Sekarang. Nah, nah, nah. Ya, mas speaker mémé nak sedang gedé, cek. Sekarang ngonen mémé deh. Tadi kan Itu pedih papan, Madé. Akan sing seru. Kumat jantung, nak kejap-kejap ini janda, memangnya, Madé. Lu kegak saling sikut, kéné. Kéngkén. Banyak mémé salah tampi, napi? Nak kéngkén, deh, nak kéngkén, ori, ini mimpi ori. Yang ini, yang sangsok di bejanya, Pak. Kéngkén, kéngkén, lawanan. Nah. Kan gedé lengan méno. Kis, kis, nak mémé nak buat diet. Kalau bilang waé makan, ya. Yang pada jak yang hidup ini. Ini nih. Kéngkén, deh. Sing bakat-bakat, satu boleh. Yang, nah. Yang demen ke peniat. Madé demen ngajak ileng kéto. Demen, nak Madé mau nyamo sih, bener. Ih, nama nyamo ada ane bener, ya demen yakin, eh. Orang kéné. Kéngkén demen né, kéngkén. Demen ulian manyama orang. Nah, sing lihat kita. Nah. Orang kalau lihat. Demen ulian manyama, sekitar bener deh. Nyama, kéwala. Kéwala kéngkén. Dot lebih ke manyama. Dot lebih ke manyama. Aduh. Kéngkén, kéngkén. Sekan nang orang mémé nah. Kéné, kéné mémé sing ngerti. Yang lo coba bareng-bareng ya, ya. Rasa tuh nyamping, nyamping, nyamping. Kéngkén! Eh, lo, eh, lo. Eh, lo. Sekan buka kunci mati, marep. Ulian, ulian. Cek sing nanya hoyong. Loh. Loh, siap, siap, mémé, loh. Mau ngejar batas mémé ya. Kalau saya pesuncah, sing mémé. Nak kéngkén tuh jatuh, mémé, loh. Belen loh, lagi makurang aja ini. Sekan kéto loh. Eh, lo, kéto masih ada. Uling keni, mémé pakai topeng, ah. Cincin, mémé pakai bukan cincin. Awak pertama ada nih. Sing dadi nama cinta-cinta. Apa ada nih? Mémé, pedih sudah di situ, Mé. Pedih itu harus gini, Mé. Langsung bocor, bilang dari putra ini pakai apa? Eh, beli! Nah, denger, matang nih jadi. Beli, beli, jang pedih, jang pedih. Jang bawa lon pedih, jang bawa lon. Mau ya, udah, ya. Nah. Aku pedih malu, ah. Dek. Itu masih hidup. Lah, yén beleh yang mémé pedih kok kéné. Sing nyén taén mémé ngajen iluh kéto masih madé, solah buka kéné. Nggih, saja tiang mémé. Uling dija kadén nyén tekané keneh tiangé ngelah rasa sayang. Lebihan kadén sayang nyentuh nyén mémé. Kadé sayang. Sing pikir madé mémé, madé nyensok buka kéné. Sabar tiang mémé. Peluh kan rasa mémé deh. Peluh mémé. Sing bisa ngajen pianak. Lo kakeh mémé kan pedih lah. Yén tiang dadi cara api ketiban ikang minyak meluap kena siku. Lo kenyang-kenyang cai. Yén oleh nanang. Mirip cara nanang cara babak. Oleh mirip. Apa né kita? Ayo. Tiang, tiang apa? Hah? Saja pedalan tiang. Sakit atin mémé né, Luh. Mémé. Sing nyidang mémé ngorang, Luh. Yén kéné ké solah Luh, é. Ada suba mémé mati, Luh. Mé, jangan tiang mati, Mé. Yén bapa duda, Mé. Cai to kenyang-kenyang, nah. Banyak sekali. Bang sing yang anak cing anak pejabat. Iya ngoné mau memuti, duh kita reraman yang rapi anak. Ada di tujuh, kalau tadi angon bapok, jalan dia minum tadi. Petuan bapok dong kéné pejalan. Jadi kéné. Udah sih berarti jalan bapok. Main, doh kena, main. Balik. Main. Né nak tuah pelih beli né nyentuh. Dija kadén yén tekan sayang beli. Lebihan kadén manyama kapinuku kodan. Kéto kadi rasa pedih bapa kalawan beli. Jani gén. Yapin kuda kéngkén masih raga anggona tiang. Nah, bareng-bareng tatakin kéngkén bapa kalawan beli. Pelih mula-mula pejalan raga. Nang jani, tahan bapa ajak mémé. Nah, yén kéto, lan tutup pejalan mémé kalawan. Jalan. Eh, bisi kan apa? Wah, ramé nak balik. Ada nang sepi. Asal nak orang drama yang pasti sepi. Wah, pang semangat. Burung celepuk makan kedondong. Tepuk tangannya dong. Itu baru semangat. Perkenalkan, ada tiang Isin. Isin ada ini. Ada jelema iki. Apa nang ada kuburan. Isin ada artiné. Is artiné sin artinya adegan. Isin adalah adegan berciuman. Oh. Apa mau beda tiang? Demen kira adegan berciuman ulian tiang. Demen adalah kasih sayang. Apa buin bajang-bajang cara jadi? Nyenjeng merasuk. Uang kasih sayang. Baik banget dia kasih sayang. Ah, aduh. Ulian sayang. Ulian sayang. Kén drama gong Kota Denpasar. Tiang pragina baru. Uning pragina baru. Maksudnya tiang baru datang. Pang ida dané nawang 4 bulan tiang muruk. Jadi 4 bulan tiang muruk uling nol. Pang kanti tiang bisa, pang nyidang tiang ngigel mangkin niki di PKB. Ngwakilin Duta Kota Denpasar. Tiang sayang kén drama gong, apa buin cara mangkin pemerintah sampun saga, ini adané, apa adané mendanai drama gong Kota Denpasar. Tiang sayang kén drama gong, pemerintah sayang kén drama gong. Penonton sareng sami punapi? Sayang. Tuh lalu orang sayang. Dong upah, apa, apa, apa. Pang sing dangdut kan upah 1 juta, drama sing kayang upah. Pang sing kadang tukang kok barang itu. Kéwala lacur, bejani. Muruk 4 bulan pemindah setata memedih. Dadi niki, lah teka memedih. Sing teka memedih. Pelih teka memedih. Apa buin di, apa dané engsap ngebang kopi daya aja. Setata memedih. Yén mengkaden den anak, pada apel, dia apel apa dané? Awak gedé, basang gedé. Gedé hingga ini. Apa buin dia nyik adané tu nah? Ané nasi gudul tu, nasi gudul. Awak gedé. Uli pisah, uli awak, uli pisah. Wah, yang gedé. Wah. Ini sewu. Ini orang. Wah, yang lego ibu tu bener gedé. Yén tiang nolih ibu tu gedé, tiang yakin suami ada. Ya. Adi tiang liu matur. Yén liu tiang mamunyi, liu tiang mabelih. Jadi tiang lantas nyamuk. Ih, klesik. Yakin aja lebo klesik ada tu. Apa mawen klesik? Asal bangkai. Terus kata ucit. Terus saya tanya bangkai. Coba ucit. Ijo men lakon cara jani mau. Ijo kadang lakon ni. Timpal di jampat kan itu mau bayas. Sik. Sik. Iki, Sik. Kéto aja pesu. Engkén. Bener, cang kéto pesu, apa pelih cang pesu? Eh, klesik. Lah, ada di banci pesu mai. Udah lah. Di ambian setan, cing, ambian setan, Art Center. Aduh, yo. Sing ada sebab luung apa sih, Dek? Sebab luung, engkén maksud ci? Tuh. Engkén. Sebab macam. Eh, sebab muncul ané, cang. Biarpun muka tidak good looking, yang penting di rekening misi, wéh. Misi apa lagi? Misi apa? Misi 50 sing ilang alih. Ah. Cor. Sing ada sebab luung, ci mai. Aduh, men kénkén sebab cang kéné, semeng buka kéné, pada nggak munyin, ci, tuh. Munyin cang kénkén, sing ngasih, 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 ngasih. San, semeng kadén beneh san munyin ci semeng kéné. Apa tutur ci mara tuh? Pembina ngobak kéto. Sing aturin, sing apa, sing bang kopi ngobak kéto. Ci. Anak seken tuh. Kénkén. Ci muruk 4 bulan. Bener. Lan ci teka obak, oh. Bener. Sing apal ci obak, oh. Bener. Apalagi buin apa ada sing teka, ci. Oh, ci kasana pacang sing. Nanging nak kéné nawang ci, Sin. Dasan ci to, ya tang ci paminang opak. Calutur ci busan, apa sayang-sayang, kis-kis apa? Kis artinya, aké ulah ci mapelih, bungut ci mapeta to. Aku dah inget-inget to. Bener. Sayang pabinané apin déwék ci to nawang ci. Ah, men pabina ci to sing sayang ajak ci. Misalnya ci pelih nih, seandainya kamu ada kesalahan, depen nih ci. Jadi ci bisa ngigel ini, sing ci lah ini. Ulian ngopak nih, ulian sayang. Ulian sayang, lah, ci. Bener, cara ci lah tunang jumah, kadén opak bilang wai. Kadén opak bilang wai, ah, maksud ci ya? Men ci kemu pesu, orang semangat. Halo sayang, lagi di mana? Ah, lagi baru bangun, tapi Eh! Kok masalah pribadi, jangan ci wai. Saja, ci aduh. Gegen, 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 ya, ci nyaman, cang, paling sayang, cang. Ini nyensep. Gegen. Papa jadi lalu semua ada ngajarkan seni budaya Bali pulang mangkok. Bener, seni. Apa gue? Eh, sing sing undangan. Undangan ada mana? Seni drama gong, ah, bener. Apa gue cara jani, Om? Zaman modern, zaman maju. Zaman modern, zaman maju. Oh, sekitarnya ki sedikit saja. Eh, né kéné lutung né nyatu, né maksud ci kéné né. Cara jani zaman modern né. Oh. Konyang tuh bule-bule tuh main ke Bali. Dan raga tuh patut bisa bahasa Inggris dong, itu maksud ci. Yeh, men cara cang né, cang oyong di Kesiman né, konyang kéné cang né, semeton cang né, oh, tepuk tangan dong niki. Oh. Eh. Ada penonton main né. Ah, cicak. Yo, bocah ngoyong di gumi pariwisata, bahasa Inggris aja kaluh. Bilang halo, buat halo, tuh. Main mula saja sih kalau saya dua bahasa Inggris. Tadi tes tadi. Eh, apa kalau tes cicak amat cang jadi? Wah. Ah, apa poin kalau jadi alit-alit ini? Ané alo-alo baca ci. Ané alo-alo, nah, apa takon ci? Yén bahasa Inggris né bermain. Playing. Eh? Ngalu ci jawab. Alo, yén suba ci nawang rumus bahasa Inggris, aja alo ci nyawab. Apapun nang misi ing, jeg pasti bahasa Inggris. Asal misi ing bahasa Inggris. Ah. Yén bahasa Inggris cara lagu menari. Dancing. Benar. Swimming. Nah, jadi yén mula saja pokok. Yén bahasa Inggris aja. Pas kencing. Apa orang sih? Kencing. Ah. Si bahasa Bali oto itu. Ada, Lin. Apa? Yang ngencah ada di sana. Apa? Pesing. Ah. Ada mancing ama mungkin. Apapun bisiin bahasa Inggris, cicak awak, ci. Ah. Yén mula saja ci, kok bebas aja. Cek apa takon ci? Cek tahu jawab kan jadi. Yén bahasa Inggris bebek. Dah. Nawang kok, nawang jeneng cang kaki dah keke angin cang ini. Tapi kan semua dah mau pas jujur, mau ada mau. Sok deh. Yén bahasa Inggris bebek apa? Dah. Bahasa Inggris bebek dah. Yén bebek putih. White duck. Bebek selem. Black duck. Yén taluh bebek. Duck Sino. Bener. Ci pas Bali, yo, rane. Nah, ci sing nawang, ci. Ada banten pejati. Ada banten pejati. Isi taluh, isi taluh dak Sino kan? Taluh dak Sino itu taluh apa? Taluh. Taluh bebek. Aduh, ini ada lengah sebenarnya. Ci belum dong ada aneh, ci. Ah. Mula saja ci gua bahasa Inggris. Bener. Janganlah pertanyaan dengan cerita ya, ci, Mas. Kita bercerita, be bungut. Nah, apa lo takon ci? Kita sekali ngomong kayaknya. Nah, ngali baci mau betul. Yén ada kuluk masaki. Ada kuluk masaki. Ci udah. Cang udah. Ah. Wih, cek tau leh, baleh, cang luwung tuh. Udah. Baleh, cang. Ah, sing ada di lewang, ah. Ah. Neng, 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 malu, neng, malu. Iya. Ah, sing, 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 baleh, cang. Apa, magedi cang. Magedi? Magedi cang. Ah, cemburu cang. Héi, ci, nuntung dari anu. Bicara ci apa? Eh, cara cang. Cara ci. Dulu kula sakit. Oh. Ci, cang. Udut, cang. Papan kula masuan kan ci lah. Ada, ci, cang. Aduh. Ci mula saja dua. Oh. Tapi ada jelék, Cio. Apa jelék, cang? Tadi jadi ci sing lagunang. Ya. Nah, tawang cang sing lagunang, apa cara kéné, nyén, nyén. Oh. Cara ci ngelah ci tunangan to. Ya, cara cang. Oh. Jelas lah. Bikin. Ya, maksud ci kan cang ngelah, cang ngelah. Ci tunang ci. Itu ayo, yo. Tunang né masih tawang. Nah, men kéto kéné, né. Nggih. Papan dini liu né, ada né jegég-jegég né. Ada. Tapi di muka né gadong-gadong né, né. Belakang-belakang né. Ada isi celang, cang buat lampu. Sini ada kemu, kan, lihat tuh, tuh, lihat tuh, tuh. Nggih, nggih. Nggih. Eh, kenyang né. Eh, enggak tuh. Ada mau baju pink kan, Haji? Sén. Oh. Ah. Ini tuh kakak tuh siapa, Haji? Oh, pink tuh. Oh, tuh. Ah, tadi. Ah, belakang ibu baju hijau kan pink tuh. Ah, tuh, tuh, tuh. Wah, Haji. Aku tuh. Mau Haji udah warna. Apa sih ngena sih ngoceh? Tuh, madan baju selem. Oh. Papa cang orang baju pink aja, Dédé. Dédé. Kata pepatah pindah. Oke. Cinta membutakan. Aduh, Déwa Ratu. Mau jadi kéné, né. Oke. Oke, caranya paman, gitu, cang. Paman, Ci. Oh. Lu cang aja. Aja, jelas, cang. Dia nak alih tunangan. Oh. Alih, takon, takon. Takon. Apalagi jam ini, jam sedang. Oh. Dia ngajak main. Nyén. Eh, jangan awang, dia bertakon. Cang, dia, cang, nyén aja, cang. Pasang, woi. Oh iya, takoné. Kadang cang ci matakon kén cang. Ya tadi kan menyambut di bawah tuh canggung, mau nanya. Jangan kata pasang sana. Takoné adané. Sing. Takon ada tadi. Ada tadi. Takoné ngajak main. Oh. Tuh, dia di belakang ibu baju hijau. Ada, nah. Ada mau baju coklat, tuh. Ada mau kamu malu-malu dia, tuh. Ah, apa takon cang ini, ini? Ini cara. Oh. Hei, cewek, itu siapa namanya? Gek, pun gek, gek, paling-paling, gek. Sing paling tuh. Jangan buka, gek. Sing di belakang. Sila ada, gek. Gek. Aduh. Awak, itu dua tiga tuh, mirip tuh. Ayo. Cang jaga mana libur tuh? Tadi langsung sana aja ya, mana ya. Sila ada, gek. Ah, tai. Rai. Rai. Ah. Oh, rai, tai, di ngajak. Ah, Rai, ibu bapaknya ke sini. Ah, pelacur. Kéngkén lacur. Ibu bapaknya sing mai. Terus, kéngkén? Karena saya kurang terima kasih. Maksud kéngkén? Terima kasih karena sudah melahirkan sosok bidadari. Aduh, Déwa Ratu. Sange, sange, sange. Hei, hei, hei. Apa sange-sange? Hah? Sarangé. Oh, jangan mati loh. Ah, lain bidang sarangé, Ci. Oh, gitu. Ah. Ci bisa. Sing bisa, Cang, kéngkén sarangé. Ini mau ajak ngobrol, aku doang. Wah, di Cang, ah. Ini, Ben. Oh. Oh, ini cewek. Ah, ya. Aduh, ya. Ah, Dek, ini. Itu I, itu E. Eh! Adi Cang orang si E. A, A. A, A. I, I. Sambungnya E. Yo, yo, maro, yo. Lah, juang, lu juang, lu. Cang, ini dadong, ini aja. Weh! Woi, si Gambul. Ada. Nih, ini uang. Ya kan, sini, Dek. Dek. Expired. Sing, ya. Ini expired, orang ini. Ini? Lo mantan odah-odah masa pertumbuhan. Ini tuh. Tumbuh, tumbuh gigi. Aduh. Lo boleh sih bakal pengidang atau hilang. Eh, oh, suap muka Cino. Doang cicak kéné di semangka kéné, Cino ngeluarin cang. Biasa aja. Sedang luwung pulas cang. Ci pulas apa aja? Ah. Kéné ya, Cin. Oh. Mau kasih kami. Oh. Rago mau tugas ini. Mau tugas. Di Dini. Dija dini. Wajar. Ada. Ci dini tuh ngayah. Oh. Di Mertapura. Ngayahin Dwagung Putra Raden Jaya Prakosa bilang tangan ada. Tuh. Ah, tuh ya. Ada lemu apa ini? Ini jadi. Jadi kéngkén? Masih nggak perlu. Oh. Jadi. Tangkil ya? Tangkil lo. Ada lari banci ini. Eh. Punapi patutné, Dogol? Padarman cai dadi parek ajak dua kéngkén. Kéngkén? Punapi kéto nak kéngkén? Punapi kéngkén? Kéto kabah-kabah muruk. Kabah daso muruk kang dua teko. Baru umah di Banjar Ujung. Eh, kéto saya. Lah, kan dia. Punapi niki patutné? Eh, iring, iring lah masolah, iring lah masolah. Eh, masuhun itu. Tumbén dadi raja. Aduh, lah, beda. Menyenangkan tuh. Iring. Iring. Oh, iya. Saya tuh, ya. Ayo, ayo. Apa kita, Pak? Wéh, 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 wéh. Sing ngerti cai jak dua né. Tapi kéngkén pulah palih cai né. Orang gelah ngiring masolah, ujang di tiap gelah cai masolah. Bagus. Iya. Oh, sauningan titiang. Iya. Dia nak ngiring kita di muka, dong. Adi bisa. Bisa. Cara kan kuat ngiringin. Aduh, mangku. Iya. Oh. Ya mangku di duri, tiang yang motong. Iya, itu lucu aneh, ada sing ngiring. Tidak ada mangku. Eh, bawa pulang sih. Duri, duri. Iya, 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 iya. Oh, dia tuh, aku. Boleh, boleh, boleh. Oh. Boleh, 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 boleh. Bang tawang ci kal kali. Ini nih. Kén. Aduh, kurang banci gelap. Waduh, itu lain belék, udah 4 bulan muruk sing sing ngigel. Kecang ini orang buat muruk sing lain muruk, aduh sing lain muruk. Sing ngigel. Aduh, kurang banci minyak ini carané. Teko ya ngomong, yang ngigel ini banci. Oh. Ya, Swastiastu, Assalamualaikum, Pak Haji. Assalamualaikum, Pak Haji. Wau, rawuh, punapi to? Baik, cang makisah. Ngigel kalih ci gelah. Sira ngigel kaki aja, nanti yang ngigel masih niki. Jeng sing ilang. Itu lu ning. Iya. Kenapa, Bang? Kan buron masih ada sing 12. Sakit pasti ada. Itu, durung mabayah bunga nika. Iya. Iya, itu. Kurangnya, durung mabayah. Dajak bunga kang sing mabayah. Dajak. Kanti nawang dari tahun ke tahun jam buruk. Nganti cang dadi raja. Oh. Ampura, lu. Nika punya pangkat, tapi itu pangkat, lu. Sing taén cang ngitung ning madan sesari. Wéh, kal napi to, lu? Yén cai dadi pragina dosa ngitung sesari. Oké. Kan apa gue dah, gue dah. Ah, Gung Aji niki. Gung Aji sira? Iya, ketua Rumah Gong Lawas. Oh, suruh. Coba tangan. Oh, taén ngitung sesari. Taén cang ngitung sesari. Dari tahun ke tahun sing taén ngitung sesari. Lacur kata Mika lah, kenapa? Terus kénten tuh. Ayo, Bang, panitia ngitung. Iya. Ya, cang ngitung sesari. Cang ngitung. Waduh. Ampunang Agung duka, duka sekali niki. Kéngkén sih duka. Iya, ning Agung duka. Iya. Ida dané mangkin aku nénten, nénten takut. Oh, tadi bisa ngomong gitu, Cai. Yén Dwagung pedih, bén limang tiban tan wénten énggal milih Dwagung. Né, sing milih, né. Apa boy cara makan di kasiman duwé sami niki. Penonton, ah. Oh. Kasiman jo lagi. Wéh, kasiman jo. Cang limang terang kamu penonton. Wah. Seyu nih. Limang terang kamu main. Atra misi 50. 50. 50, 50, 50. Taekan. Ulun. Oh. Reren pasti lah. Reren. Ah, mungkin kegablak ya, dasar. Wéh, apa lagi? 50, 50, 50. Nggih. Limang terang cang penonton. Isin besik terang tuh tuang jelema. Nah, dong dasa wéh mantap ini. Awas aja dasa memang yang nganten gimana? Yé, tentu dari iki nganten. Aja, Cai. Oke. Wih. Yo, yo, milih baju nih. Mas, tapi siki. Bagaimana kata? Becik, ganti kata, nah. Oke. Wastra lu. Nggih. Biasanya luwung. Nggih, nanging kenten agamnya, aduh. Mendingin agam belah. Indik agam pepeson nika niki penyaman tiang. Oh. Jangan. Bisa. Wéh. Wéh. Yén mula jaga ci bisa. Main bawa uruk lah, uruk lah. Oh, tadi udah sing. Ulang-ulangi lagi. Dua dan babang. Nggih. Ada niki, Bagong. Ki. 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 Ah. Oh. Nggih. Mara tuni yo rene kuat betul. Wah, urung ada orang. Jadi alo tuh. Nggih. Sing gede. Sing gede. Oke. Kan yang contoh dulu, kan dulu contoh. Nggih. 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 Ah! Aduh, kesajan nih. Nggih. Wah, kok okan raja tapi okan bojo. Awak ya. Tulis, sekarang tulis. Nggih. Sujatiné gelah nang ngedas cai aja tua. Inggih, sayuwakti becik tinggal. Nanging ampura niki, napi niki, Lolong? Adi kena, adi, aduh. Oh, dia kan kena, sing kena, seloci, sing kayak latihan. Cek terus, sing kayak latihan, kan. Waduh, nggih. Yé. Cai sing nawang. Tapi nggih, suba gelah medal cara jani. Nggih. Engkén Sodarman sudah diparakan. Oke. Tapi sadana terus. Yé, yé, kok gelah pesu. Pagending, hibur gelah, hibur. Teman-teman, Mas, ya. Saji pagending. Pas malu. Engkén. Gending napi dua, Bu? Gending apa? Rock, pop, jazz, blues, dadi. Satus telak reggae, putus. Reggae, dadi. Satus telak putus cara judul lagu. Apa? Satus telak putus cara judul lagu. Judul nih kan? Nggih. Aduh. Sajan tak. Eh, kadang bilang semang ci mara manjus, tu gending ja ci ban ci. Tu gendingang jani. Tadi. Hah, mau gendot? Apa ada penabuh? Aja, aja, aja. Ada penabuh? Ada penabuh. Baik, pang wénten nada. Nada ada. Oh, mesti banget bakat ci gending kéto, mau daya ci. Sing kéto. Nah, lanturang, lantur bang ci. Oh, mantap. Busungané belus-belus né anu maguna. Dwagung anak bagus-bagus né sakadi Arjuna. Bungané kakudu saminé buah mengkudu. Arjunané bagus saminé gemu madu. Ada anak jemah, sakéwala laju tusing ada anak. Bapak, yang bercanda sakit. Mas, joh lah ngalih. Pokok sih, nol joh. Letes, letes, joh. Meletus nanti gunungnya. Sampai kan kayak gitu. Ah. Waduh, dong saja-saja wané, cai pada beli gelah. Wané, masih wané, yang bilang waé. Mara gelah pesu, ring gelah cai. Ya, tinggal. Tinggal. Ayo, cing lah. Jani orin gelah cai, ring adan ngibur gelah. Cacat cing lah. Kan ada apa kayak itu? Bro, dua, bro. Iya. Mana bidang dan sekali ini? Oh. Oke, kan? Sebenarnya dia ada di ujung kan, coba lu. Wah, aku kalau nggak apa. Oh, iya, salah. Ya, jadi saya yang terus ya, hangat, gitu, ya. Tapi juga gerabak, gubuk, gerabak, gubuk. Ora, ora, Bung, nyaman dia mula ngéten memunyi. Nah, mana tiang sareng kalih nyugjugin linggih Cokor Déwa. Ayo, yo, yo, yo. Makané apalin, cang apal, latihan ngapal, cang sijek. Aduh, énten menangnya. Loh, gitu kena saya ini. Nak mula cai ajak gua parekan gelah saya. Nggih, pang hibur, pang berbahagia. Oh, memang ini ya, sebab ini penonton Denpasar khususnya pindahan ke mana? Pindah kija. Iya, ke Kalang Terbuka. Oh, kénten. Enggak, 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 enggak. Ah, semangat, semangat. Sebab ini Denpasar. Bang, maksud malu. Tapi lu. Depan pasar ada kos. Cakep. Denpasar nih, Bos. Senggol dah. Ayo, ini senggol. Ibu jangan nonton senggol, cang senggol. Ada. Langsung. Aduh. Sin, Sin. Patung lah balik. Waduh. Oh, gerak, gerak. Oh, oke, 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 oke. Gini. Ada peparuman di puri. Mau wénten peparuman? Saja. Sakéwala ajin gelah ngaé peparuman di puri. Gelah sing nawang isin peparuman. Sajan. Wah, ngajak nih. Putra raja tan uning isin peparum kénten. Aduh. Men dugas kénten macam peparum. Uling ija aku menang. Yé, dong sing inget. Tapi kan ci supaya jak gelahé. Gas delon gelah aja aja ci. Oh, gas parum nika ring kafe aja wénten gék bola nika. Ah, jujur lah dia. Ah, kan awak aja kurang. Aing si Mas jujur. Tapi sedang gitu. Oh, tenang, Bos. Ke kafe, ke kafe gitu. Oh, tenang, ya. Tapi kok saudara, Pak, ya. Oh, gentar, balik sama sekali. Baliklah kita jadi. Iya. Kalih ya paman aku. Mangkene, Gusti Paman, Paman Agung ada di peparumane. Nggih. Iring, iring jani gelah perkara kematian, pang sida gelah kacunduk ajak Paman Agung. Nggih, nggih, sayaga, tiang tolong, durus. Iring, sekali nika, durus. Halo, sareng sami. Lagi rame ternyata. Kalian campur kalian penonton. Kanti maan tiang belum seriat di belakang. Tiang kuda niki tiang mara, tiang pesu. Ya, tapi nggih, tadi semeton sareng sami semangat niki menyaksikan Ramadan Duta Kota Denpasar. Menakan Mangkin ada tiang dini di Karang Kepatihan. Dadi nak bajang serba keweh. Apa buin tiang dini jadi contoh ke bajang-bajang, eh? Makanya minimal tiang mapedicure, mamanicure, makrimat, bilang minggu wajib nika. Jadi mau jadi nak bajang, itu nak ngawang tiang dini. Kene kan potong tiang, oh. Cina, eh. Ini jadi ngelah tiang aji, kan gitu. Ih, jadi patih, patih jago apa keadaannya? Sing taén ngeramang pianak, jeg tangan hitungan panjak dogén. Sekali jani ya takoné ke panaké, "Bang Ajeng ning, Bang Ajeng ning." Sing, sing taén. Itah, itah rumah panjak. Enggak nah. Di subané aji, aji tiang nah. Pasti begini. Tuh, tuh bisa nih. Apa kéné? Oh. Basang ini. Bokné gombrang. Kumisné jempé. Kéto suba ajin yangé. Suba telah, wan mula jelék nanangé di pisaka. Apa sekitar pianaké sida bapa ngising. Dong kéné. Ngangin jelék lelamo, ngau jelék lelamo. Apa kuang dong sing ayu, eh? Aji, nak kija sujatiné aji yang tuni, dong undang aji mana ngena, nak kija. Oh, betul. Yén sing keinget-inget pianak, kita melikas. Eh, likas, dah, likas. Numitis ini. Unduk pedalan anak ngadewa ni takon kéto. Aji dadi pangabih dini. Sinah liu pagaén Aji déh. Men saja ya Aji kena jani mara, Aji ngelah. Yang inget yang ngelah pianak, kéné kan bajang ya Aji. Ayo. Nang suud monto ngambul, lho. Nang belagah monto. Saja né Aji, Pak. Koné kami bajang tiang Aji. Sing keneh Aji nang tiang calon rabi. Yén alih buka jarikan betulah kang tanah tiang, eh. Duh, duh. Yén unduk ngalih calon rabi gitu. Kuda I Déwa nagih. Besik ya tiang sing mana. Cuma besik dong nasu. Jari kuda nagih. Sida ngonyong ambat ke Aji. Apa sing sida Aji nagih sida Déwa. Iya, nak kita tiang. Kan jangan ramen tiang, eh. Eh. Né jani Aji. Murang ke luput I Déwa né. Maka nyukat I Déwa dadi rabi dini di Mertapura. Dadi rabi kan? Dadi rabi. Dadi para ratu ning dini di Mertapura. Jadi pokoknya tiang alih rabi pang bagus. Ya bagus. Pang mawibawa. Eh. Pang sugih. Né sugih. Pang sing bunguté cara garuda. Ya, kita ngaji ngaji aja kalau rabi cara kéto. Yén unduk garuda itu, wah, tongos. Iya, tongos garuda. Uling di Bugis, kéto. Rabi Bugis. Udah Bugis. Hah? Lah, jangan, jangan Bugis. Ah, tolong belakang. Aduh, aduh. Tanpa sangkan, sapa medal panggung kepala dewa. Dong dini Paman Agung Mungkulan. Uling tuni alih gelah Paman. Di kafe lo tukang sing ada. Wau jantan dados. Terus tuh bos jantan. Kencang aja lagi. Iya. Aji, Aji, nang kafe. Nang ujang Aji ke kafe. Ayo. Yén kéto semu mastem kéto, Aji ka kafe, mapan Aji ngaba linggih Ida Déwa Agung, wenang Aji nureksin, kénkén pajalané, kénkén pinatané. Kan kéto. Bro. Oke, apa, Pak? Boleh coba ini, mau bos, ada satu. Ini apa sih? Aji ngundang kisi-kisi. Ya, ketara. Paman kisi-kisi kan tinggal saya keras-keras. Ya. Cai yang ngiring ini aku. Iki sing orang ke kafe. Metu sareng jadi. Aku ada punya ke kafe itu raosan. Arah. Apa napi malepir? Durung mabayah, ben tiang mah ya. Engkén. Sing kéto. Ya. Sing kéto. Mas. Kan kéto. Ayo, lagu pakai lah. Dulu, dulu. Kenapa ini ada kepencang? Ada kuning peparuman di puri. Gelah sing bareng, gelah sing duk. Minang paman di bareng itu. Apa isen peparum nih? Dah, dong paman jadi. Mantun bareng sing gelah. Ini daging peparum daging apa dia? Aduh. Lalu. Peparuman niku deh pemutus Ida, Pak. Ida Déwa Agung Lingsir. Acén coba Ari Déwa. Nah. Ida Ratu Agung, jaga ngadeg ratu ring ring. Yes. Yes, yes. Dadi raja. Dadi raja. Dadi raja, ya. Ah, yang dadi raja gelah. Dadi raja. Déwa dan kecamatan, kabupaten. Ada bisa di kecamatan. Kecamatan. Oh, kelurahan. Ih, dadi lurah. Lurah. Nggih. Eh, sik, sik. Nggih. Yén Dwagung dadi raja, ci jak dua jadi pelunjur sik. Hah? Dadi jaran sik. Hah? So, dadi pelunjur jaran, ini kan maksudnya. Macatur adané to. Dadi raja, dadi pelunjur, dadi jaran. Sing kéto jenengé Déwa menang. Nah, pepatah mengatakan, jodoh itu cerminan diri. Tadi gitu. Atau bodohnya. Sawah. Hei. Ya. Hei. Hei, sing ngawang-ngawang. Oh, yang si tadi. Pas depan payun lah, Man. Agung. Kéngkén. Dwagung ngentén kadi linggih Ida, kata Agung. Nah, mula iya. Mula bener né ngentén aduh ajén. Dadi raja, raja, dadi raja, dadi raja. Kémaon puniki Dwagung. Kéngkén. Sang nata konang kadampingan dan pati. Eh, sampun madué minakadi dan pati maluku. Adané undangan. Rabi. Rabi, rabi. Bah, paman patuh cara Kak Don Puri, eh. Tapi Don Puri. Patuh sajan, paman. Terus tuan, patuh buka aja, eh. Di bekak pisagan titiang, eh. Ayo, Ratu Agung, udah sampun iso, eh. Wah, asal Kak, geles Kak, matén gitu ya. Wéh. Men badé lah. Men Kak, kudu umur Kak 80, men benar Kak, habis. Dados kadi sapunika, ring Sang Manawa. Lén malu. Sing, sing, nggih. Aduh, mungkin sing calon. Amun tak kayun tu, niki, wénten tiang madué tu. Nggih. Polah. Polah, teman-teman jangan. Wih, aduh, teman-teman jangan ini, wong jangan. Apa tu? Kucing tiang juga ada. Silakan nasi goreng. Ah, Ci. Percaya juga, Ci. Yang duit. Ah, ini barang-barang sayang, ini, ini, ini. Pakai sekali. Oh, jelas. Oh, pakai sekali. Mal, mal. Awaknya putih. Putih, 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 paling putih. Ayo, yuk, ayo. Ayo, nyak lah, sudah nyak lah. Meri wasane. Wes, oh, Meri putih, nyak. Ayo, bébék cupang, Meri ya. Meri dong, dah. Udah barang sudah duduk aja dong. Hei. Ya. Hei. Hei. Nang belah mancing ngepel bungut kayak gini. Apa nunding dia mau kenapa? Ida Dwagung Sang Nata dini di jagat Mertapura. Dong nu kéto-kéto atur cing. Wah, nganu ini mandan bébék-bébék bobot tadi. Yo, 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 bocah mandan ya. Ngawang, ngawang, cing. Paman. Iya. Mirip paman ngelah isolasi. Eh, tapi isolasi. Waduh, kok. Sing. Ini kalau raja, aduh. Dwagung. Oke, Ken. Mandaning sepisan baktin titiang ring Palungguh Cokor ini. Ken, Ken. Iki pianak titiang, jaga aturin titiang ring Palungguh Cokor. Nampa ini minakadi Ratu Dwagung ini. Apa rancang, Mara? Wéh, Paman Agung. Kemudian Paman nanya, Paman, Paman ngarep kencing lah. Mara telah kau dadi raja gitu. Duh, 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 duh. Mangkin, mangkin dumun. Indayang kayun-kayun nggih. Nggih. Yang jadi pun paling kuat gitu. Lur, lur. Paman. Sudah kéné jani. Gelah jipin aja. Iya. Kéngkén kaot. Iya. Dados kadi sapunika batu. Bang Jipi. Apa bener? Jijik, aku pengen. Iya. Yé. Yén suba kéto lantas kéngkén déwa. Jeg bani. Adi rabi nyeding-nyeding. Lan nyekot, Bang. Aji, agak bugis deh, Ji. Tidak, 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 ngakuang bugis meneng tadi. Tuh, tadi, dia udah di rabi. Lagi jam kiamatan. Kresek wénten, Gusti, kresek anggé. Kapok. Kau pada bugis lah, eh. Bugis di Jepang, kecaplok. Dan saya sapunika. Mangkin mangda sida. Titiang sampun obi dabdah. Nika ring Durus, didi titiang. Aturin titiang, nika padi. Ah, iya, kula gitu, Paman. Mudah-mudahan Paman terkena kematian tadi. Daripada sampai titiang usul, Bapak. Eh, ini kalau aku. Pagi nih. Mungkin cepat, seret, seret. Ini lah oleh, ini oleh. Kuda kadang cuma nyuwun namuan nih. Nyoh, jang, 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 nih. Nah, jalan, jalan aja. Sin, Sin. Nggih, titiang. Adi cai sing mekat. Oh, wénten. Kan wénten perintah. Uling tuni boleh lah. Belah teman. Aduh. Makin tiang ngiring. Iya, itu aku. Oh, kénten. Inggih, saya aja titiang siap, Bos. Si Bos, isi itu. Ya, iya. Si Bos, nggih, si Bos. Si Bos. Bos. Gimana sih? Si Bos harus. Satu, dua. Iya, Bos. Banyak orang bos. Gitu. Oke, oke. Ah, jani kayak itu. Nih. Pesen aja lah. Oke, siap, Bos. Si Bos. Si. Eh, beling sih. Roman itu. Ya, Bos, sekali ini kan jangan pamit dulu, nanti. Ah. Bos. Eh. Bos. Ya kan, akeh masih bagian. Adi Ayu, don jeneng orang adi bos, nagih pis, kadi rasa jiwa permanan beli lah, beli dewa. Anu pesu anyang-anyangan. Biar kalau pesu anyang-anyangan ini, belilah kami nunggu-nunggu. Adi Ayu, kemudian mau beli agung ya, Agung Agung, beli agung itu jadi naik. Beli agung, keton, tiang. Nah, pas itu, Adi Ayu. Keton, beli agung. Ajum nih, tiang mangkin beli agung, men seken tengah beli agung, beli agung. Ah, kan grogi, ya. Ah, iraga ajak dua grogi, jejeh sirep di sisi. Aja. Adi Ayu, makasih ini dewa jadi. Ajum tiang, tiang. Ajum, adi kan magending. Nggih. Ada gending beli, ya? Beli ngapi? Sing ngidang sirep, mulian tadi gitu. Aduh. Kan tadi ini sampai jam 2 semangat, gitu. Weh, kene tuh jegeg dewa, kengken, weh. Adi kan mapayas. Nggih, payasan tiang. Ang nama saya tiang jak Beli Agung. Masa kene merengis go ban tiang Beli Agung. Oh, kal nyandengin beli. Adi yang begayas. Nggih, apalagi jadi kal dados ratu. Bisa aja, Adi Ayu. Sayang, Adi. Nggih, Beli Agung. Ayu, ayu, nenda di gedong emas, jendela kaca. Putih, putih, putih gading, ayu muda, muda menangis. Saung, saung, sangkot, adi ayu di atas dalam loteng. Adi kéné wanti tiang mriki, atu mekabé. Eh, apa? Bujang-bujang orang jago mekabé. Mengengket. Kan cang beling sing taén, apa anak cang sing taén, udah jago orang jago mekabé. Udah sing beling, beling, beling deh. Beling dong, dong kan beling ya, Bung. Mengengket. Keliru. Oh, keliru. Jumunin pempok ya tuh. Once again. Mriki ayu mabe. Tapi ini kok gue. Sing dadi adéng-adéng, ngapa? Dengan litak pecipayas belakang itu. Aduh, Adi Ayu. Adi Ayu, aduh. Eh, kawan jengkel, tapi preman di PU loh. Ngapa? Jumunin kenyang apa sampai tolong-tolong gitu. Ini barang lain apa ini? Dan jauh kénten. Ora nangko mriki. Ora nangko mriko punya nangko. Bagong di peten tinggal nangko. Lu nangko, ada yang. Benci kali nangko, halo, ini. Yang jauh. Lo diapain nangko kan liu? Ya, pada bangga kau. Tuh, ngaji. Iya, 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 iya. Pamit ya, pamit. Iki bakal jangan. Apa, Bang? Mas diguling. Sing Mas diguling. Ngat lu dari mana? Ya, Bang. Aji nyang ini. Lo, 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 kena. Malah. Sana. Yo. Les, yo. Rosok, kan? Ya, Bang. Kan kamu nih, kan, kena kopi. Si kamu dia. Dengan kencang, ini. Pun siap to? Aing mau siap sih. Kenapa aku gendeng adi ini? Sareng tiangé, sareng tiangé. Gendeng kan, gendeng. Duling kidang, duling kelapa, Siap sampun baé nyeledah. Aduh, aduh, Adi Ayu, Adi Ayu, Adi Ayu. Aduh, kéngkén jero wayah. Racun, racun, Adi Ayu, racun. Men, men kéngkén, racun. Jepit jalan, jepit jalan, jo. Ah, Adi Ayu, jepit jalan. Apa jero wayah jepit jalan, eh? Siap sagur, eh. Ketung-ketungan datang, ketung-ketungan datang. Anak wadah pilih. Man, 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 apa artinya mémé nih? Dong, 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 serepetan, serepetan. Sripidan suara kecundung, jero wayah suara kecundung. Héi, adi cara ambulan, wi, wi, wi. Wi, wi, wi. Ngeling, jangan ngeling. Ngeling adi Ayu. Ya, kéto adi. Beli Agung, ngejak linglung, yang Beli Agung. Linglung adi kéto. Iya, bilang inget yang begitu ngeling. Yang ngetel pasién nih. Adi pas. Iya, penyingak tiang ya, Dul. Adi Ayu. Tuh malah ya peninggal adiné. Langsung. Sing ké ulah mengkok. Biasané nak ngene iki latihan. Peninggalan kalahné. Nah, mau bang kalah, lu pernah cuman kalah, apa? Adi Ayu. Pamekas kéné Déwa jani. Ai, pakan beli. Ya, ini kan coba pakan. Sing, pas itu, pas pak itu. Penonton turis nepuk. Ah, Adi Ayu. Ya, ya. Apa buin raga ajak dua dini? Domisi. Ah, magening kéné, magening kéto. Adi nu bajang. Beli nu truna. Apa men beli nados? Nggih. Ajang luwunge dani ajak dua. Suba man restu ajak ajin adi Paman Patih Agung. Pamekas raga ajak dua jadi dini yo. Ah, yang nilai tadi. Apa dingin? Hujan, ada hujan, Bang. Ah, hujan ada ini kebus tuh. Ini hujan ngejar. Hah? Ya, sudah di sisi. Ya. Tuh, makena beli, ya. Pakai kan yang istilahnya, Bang. Yang sulit. Sing, sing itu, Adi. Ah, balik ya. Yé, yé, Adi. Yén beli pesu terus harus gedé cara Ratu Gedé. Ah, masih belas. Tapi agak kéné, agak kéné pesu daripada kéné. Paman, keponakanku itu. Ayo, Adi Ayu. Mai Pak Andi, jangan dijojoh. Nyah, ya, Mas. Adi jejeh. Urat yang balik. Adi Ayu, tuh adi jejeh. Beli suba pampat, mau vaksin. Tapi itu. Sinovac. Astra. Astra. Oke, tuh, Honda. Aé, oh, Honda lén tuh, Duri spesial. Tapi itu. Rabies. Tapi niku ya, Bang. Gusti Ayu Sugih, Raden Jaya Prakosa. Adi Ayu, adi ngelinus adi. Ya, Bang, tapi niku ya, Bang, ya, ya, Bang. Eh! Lebihan nutur cainé kadua. Kenyal né. Kurang campah-campah cainé kadua ini. Bagian kéngkén. Tugas, tugas, Iwan, tugas, Iwan, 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 Iwan. Itu ngentut. Betul, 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 betul. Aturin bener, beguling, beguling, aturin bener. Ampura Ratu Gedé. Nénten wénten beguling jam malam-malam sampun cukup. Men, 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 tumbas masak cainé aturin bener. Eh, malen. Jangan main mas. Eh, jangan. Ada mas ini. Adik. Ada mas. Ada. Eh, kamu. Aduh. Aduh. Oi. Jangan jalan. Eh, tiga, jangan jalan. Aduh, jangan utur. Dek, panas tuh. Dong sing mat-mat, cai udah ini. Nyanéng gelah. Jak macam-macam. Mun kéné suruh noé, balik ben pidan, gelah ngentén. Eh, eh, Mas, Bapak Bijak. Eh, jangan. Wih, di yoyo, celang tuh, tuh. Celang apa? Saya kan? Duh. Wéh, suwun, suwun. Wéh, kalau mau ngepel, kau. Saya tahu apa, wéh. Wéh. Duh. Hei! Hei! Ya. Yén cai tundén wasih ngiring Ida Dané, dong kéné laksanaan cai. Matiang, Ji, matiang. Oh, Dwagung, nak. Kesing lah ini, Dwagung. Jangan tutup. Sadéng benyah. Ya saja. Lele, lele, aduh. Ih. Cai kok tadi tanah lagi. Ampura, ampura, Gusti Patih, ampura. Oh, mana dia mau sareng nyaman dia kisih. Nah, wantah apan raket lumayan niki sareng kalih. Sakadi ring satua Ramayana tuh. Yénten wénten Rawana né jelék cara iya. Kan natep Rama sareng Sita kénten. Raji Rawana. Ji. Jelék baca. Tidak. Iya, jimat kaput kulit. Tan kuning. Tukang karamboli kan, Bang? Dah. Eh, ayo dulu. Bro, dia mesti pakai lah, pakai lah. Pakai kocak, Bang. Antri ini jani, ngenyel, nyucung kaki itu doang. Eh, demen. Eh. Bagus. Oke, Paman. Hei. Hei. Ya. Dong iwas, Cing. Yén suba nyak raket lumaket, cune sana. Ampura dumun niki nggih. Niki puasé ngejrek niki. Bukan kenal haji. Kerjaannya apa nih? Som Cina. Nang, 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 ngoyongi panci. Nggih, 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 nggih. Nggih. Dah. Waduh. Nggih, Paman. Yén sampun kadi asapuniki, pasti itu sangat luwih. Aduh, sama. Aduh, aduh, Paman, Paman. Kémaon puniki, Dwagung. Purun titiang matur ring Ida Palungguh Cokor I Déwa. Guna apa to, Paman? Ida Lakan Cokor I Déwa, Ida Radén Jayu Balung Ida kari nyeneng rika ring padukuhan. Yé. Ini dong, dong, apa sih ini? Paman. Dong, dong dumun Paman matur. Kari nyeneng rika ring padukuhan. Sik, sik. Nggih. Sik wong lah dadi raja. Duh, jan. Yang adu wong dadi raja, jang wong dadi camat. Tapi yang wong dadi Pak Kabupaten. Aduh. Duh, wong rapi banget kita. Kéngkén dadi Paman. Lalu, panggihan titiang mau. Yén sampun titiang maeka daya pastika, Dwagung dados tata. Mula patih andel niki di Mertapura, sing pocol, paman dadi patih kelaksanaan. Mapan pajalan ajiné dah aku kuat saja. I Déwa jenek di Karang Kepatihan, ngrastiti pajalan ajiné. Oh. Kéngkén kenapa Paman jani? Mangda digelis kawéntenan Ida Ratu Cokor I Déwa. Inggih. Mapidabdab ring Cokor I Déwa. Wah, kurang anu. Mapidabdab. Oké, to. Jani, sip, sip. Nggih, ngiring gelah. Nggih. Paman, gelah ke, wah, Pak Sida gelah ketemu ajak ngiring gelah. Ya, Bang, Kang Ujang, ya, Bang, mau baru jalan, tapi keluar. Saja-saja nesap niki Déwa Adi. Adi jenek menang malu di Karang Jogja. Beli lakar kebetulan. Kocap bilih beli Radén Jaya Mulya nu nyeneng. Kéwala jago ampunang jago nakal, ampunang jago sudah kanan sudah kiri. Adi Ayu, da adi sumanang saya, tresnan beli marep ring Déwa diri. Mabatur puluhan, kasih tresnan beli marep ring Déwa diri. Tapi mabatur puluhan. Mamesik adi. Iya, ada seperti itu, terus ya, tolong margi. Nah, sebab itu, adi menang di Karang Kepatihan. Aji. Karo tiang mah demen-demenan jadi tiang bokal aja dia, Gong. Né jani mapan. Aji sané mausaha. Dong Déwa ngrastiti ditu Karang Kepatihan. Kéngkén pajalan pang sida nulus pajalan. Sekadar ngiring, Bagong. Sekadar ngiring. Nah, jam ini ngrastiti Déwa. Né jani misi kedah Agungé. Madéngan guminé dini di Mertapura. Yén sing praga, yén sing bejah, sing Agung adané. Nah, panjak benyah, dadak lidak. Pang sida ngwales. Kéngkén sakit atin Agung. Irikan aduh di sing cocok jadi hitung-hitung Agungé. Pang saja do kakuk-kakuk, mirib sing cocok, mirib telah kampi, jadi teriakan Agungé kéngkén. Aduh, mirib tulak jadi Agung. Wah. Yén sing pragat, yén sing benyah, sing Agung adané, iki. Betul. Wah. suba limang dina mémé kelawan bapa sing san ngelah sebengku kaping pitu dadi. Kéngkénang beli madaya buka jani. Gitu. Kéto suba sayang, tresnané rama. Jani biung ia sepi. Déndéng biung ia bengi. Nak suba nuung sebengku ajak bapa. Di mémé kal bapa suba maan makenyem kaping lima. Suba, mémé. Yan nyén sanget angen, mémé. Nah, mugi wastu nyén pang sing makena mémé kal bapa masemu sebeng kapining beli kéto masih paukudan. Jani kéné suba. Lanturang geginané raga. Mapan rerainan liu masih, bin mani bin puan ada rerainan, lan jani alih masih lu ngalih bunga dulu. Beli ja nglantur ngalih bunga. Nah, jalan. Kéwala biji lho. Wah. Li. Bodoh. Ya. Loh, jani barengin malu imbok. Ngalih sarwa bunga-bunga lanturang di mapan rerainan. Ini dia ngajak di dalam, di dalam, lagi madan tengah. Oh, iya. Saja, Mbok, mapan bedik yang ada penerimaan bunga. Lalu nanti kalian di rumah yang ada apa, nih? Langsung kami langsung, Mbok. Aja, Mbok. Kalau ingetin adéng-adéng, pang sing kanti mesret di dulu, kan? Beli ke jalan. Jalan. Pang sing énggalang kai. Saja, kamu pang sing énggal ngretek ning bibih mémé nemuin lagi ngalih bunga, orang ngalih bunga. Ayo, Lang, berjalan. Adi kéto sebeng, lu baen malu mai, Mbok. Uling tuni dadi tiang semu, Mbok. Kéto ngajak beli ngadén kénkén. Nah, kéto samprat né biin, Mbok. Lah, jani pang sing énggal tengai. Jani ngalang-ngaling, ngalang-ngaling, Mbok. Masih bapak ngajak mémé? Apa di tengah alas yang megang sama? Aduh, ci munyi, munyi, ci, coba, ci. Oh, tuh, oh, tuh, dengar, dengar, dengar. Wah, saya saja. Neng-neng di tengah alas, apa nih? Ih, cowok, cewek. Eh, kondén mesandal suba bekenit. Ah, artiné? Apa? Kondén beli kenal suba genit ngajak tiang. Nak sopan tau. Sip. Apa alasan? Cina apa? Cewek? Cewek. Ayo. Tapi bencong. Hei. Duh. Eh, masih ingat nih, Ciko. Aduh, udah ngeburon, ngeburon, yang kan bisa, yang lu. Waduh. Waduh, makan. Ini mau gombal dah, ini kayak teman. Loh. Wih. Aduh, manisnya berbau. Loh. Aduh. Dadi beli nawang adan iluh. Adan tiang. Adan iluh. Adan tiang. Luh Sekar. Luh Sekar. Mun mandi bensin. Anu nih. Takon. Takon nih. Anu nih. Ah, bener. Anu nih adan Luh Pandan. Soroh canang. Eh, aku nanti. Soroh canang. Adi. Pandan Wangi sih, Luh Sekar. Ada apa, eh? Boleh sekarang? Gila, gila. Gila Pandan Wangi. Gila Pandan Wangi. Ganti ada, tapi itu Gila Begawati. Aduh. Orang tak mau tahu. Lo, lo, beli ngoleh gila nah. Bedik-bedik malih sound system. Ada sekarang. Wah. Yén ko gelah malih rayu, sinah lélon. Wéh. Gila Pandan Wangi Déwa, beli cutetné demen ajak gila. Udah poin sih, udah poin. Bas mara iraga kecunduk. Sajeroning orang demen ngajak dia. Nak kénkén sujatiné jelé. Ih, sing tawang gelah nyén. Mirip tuh. Gila, mirip sing tawang, nyén sujatiné beli. Beli wantah calon raja ditu di Mertapura. Pas. Hei, kénkén tadi kénkén. Sing boleh mancang dengar, ha? Apa tuh orang dia tadi? Calon raja. Hello, sorry ya, sorry. Eh, mara calon raja, cek aja, eloan calon raja. Yén sing ada bukti nyata, jangan memberikan kata-kata saja. Eh, habis calon bangun preser. Saja mara calon aéng ban ngubat abé. Iya. Né lagu mi ngawak pemunyi. Sin, sin. Harga diri lah né. Harga diri jatuh lagi tuh. Gila. Bén cepok beli matakon marang gila. Gila nyak apa sing ajak beli? Yén nyak orang nyak, yén sing orang nyak. Pas. 100. Pas. Ampura tiang Ratu Agung. Yadiastun Ratu madeg nata, wibuhin antep Ratu. Cutet titiang nénten ngiring Ratu. Iya, iya, iya. Sin, gimana? Sin, sin. Bekas ini sini. Rayu yu, rabadang, rabadang, paksa. Artinya? Rayu ya sing nyak. Jak paksa. Arah, ayo. Woi, hei, Nyeci, Nyeci, cacat cai bancengan. Eh, yo cacat tuh. Yo. Paman, maro, paman, go. Niki wis mati, sampai lemah niki. Menang Cokor I Déwa banggiang titiang. Muputin wong tua tuh, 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 tuh. Yén belum gitu, ragané sih, Paman. Di, bisa kalau Déwa. Hei! Uli makelo ban waké mantuk nang neraka. Ai, ngentuk-ngentuk, eko dayané aku. Dong, daya corah kéngkén ka jalan cai. Dong kéné, ya cai né. Yé, cai sing nawang gelah nyé. Yé. Gelah calon raja di Mertapura. Badak mara dadi calon né cai suba ngangkang kéné. Mau balik kosong apa dengan ado? Ijo kena sekejap. Kéngkén ya cai né. Paman, raga datang. Jelema cenik lebihan kerapat, lebihan tutuh. Yo. Nah. Sing luung lakar bangka nah jadi. Cai nagih matiang waké nah. Kénkén ja nyet cainé. Waké sing lakar kidik. Da lebihan raos, cai wong tuna. Jadi wong sing mati jadi. Ah, Tomet man ngaku yo. Ah. Wah, keras tuh ban cai. Jago. Kénkén, Paman. Mangdané nénten ngidung ngamatiang wong tani. Men kénkén nyet Paman jani? Apa ané ring tengah alas? Saja. Pangiang I Macan, I Singa, mespes naké buka tulang. Kéwala. Sambakan diri dudu ke yamu di loka. I Patih Agung matiang lagu. Agung, tinggalin. Cuat. Adi rasa joh mirip suba i déwék. Maseserep ka désa-désa. Adi rasa sakéwala. Tondén ada sing kena suécan. Bakal manggih di désa aku. Sakéwala, sing yén i déwék motor. Yan suba ada usaha, pasti pemati. Bakal anturang déwék. Urip tengahing alas majalan paling melah. Kadi rasa di tengahing alas, mirip ada buron, tapi né ngentik-ngentik. Né mirip ngelempoh. Kadi rasa lén prabawang anak alit. Nyén mirip sujatin ini. Sing jadele Dwagung Putra, Dwagung. Dados paniasa. Dados paniasa puniki kawéntenan palungguh. Cecek pasrati, Pangeran. Dados jero kena Dwagung Pangeran. Titiang puniki pantah pianak Bapak. Lugra, lugra Dwagung. Menawi palungguh Cokor Déwa nénten uning. Titiang boya ja wénten paman druwé. Pangabih jagat Mertapura. Ngiring alon-alon matangi, matangi. Mangkin, mangkin, mangkin. Sira menawi ngawé, ngawé kadi sapuniki kawéntenan palungguh. Titiang kabayang-bayang, Paman Agung. Di Paman Agung. Wéh, di Paman Agung, di Agung lah hebat. Pang sida aja, Agung Madé ngadeg. Bapak. Kemudian jero madué kuaku. Né sing jadolé titiang lah pianaké. Héh, mirib pupu karma pala. Kéné mapajalan cainé, rikalané kabagiang, ané madan gamia gamana, né amah kuat dadi karma pala. Nah. Beli Werda. Ya, no. Mirib beli sa. Ya, anu, adin beli né. Pengabih ring jagat Mertapura. Né pianak beli né. I Madé Segara né. Kemudian anu, mau aku, aku, ayo, anak ini. Adati beli Bramantya dadi tetep sakéwala. Tingalin beli. Kalung ané anggon, ané anggon beli pianak sing jadel. Ci kena bukit murdané jagat di Mertapura. Sing jadalé Tuagung Putra saking jagat Mertapura. Tuané sampun. Tuané sampun, tuané nyokot, nyokot. Aduh, aduh, Tuagung, Tuagung. Inggih. Wong mriku madiang. Aduh, sing panitia. Bapa kelawan mémé sing pantes buka kéto. Kapan bapa kelawan mémé nemu mupa pira titiang uning. Lugra, lugra, lugra. Menawi bari pigari pikayun Palungguh Cokor Déwa, sangkaning atur piuning titiang. Sané mangkin Wagung Putra, atur titiang lunga ka purian. Itu masih beli werna, ajak lah, lah, bang sida ning sida cumpu. Angkel ka purian. Lah, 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 lah. San, Paman anu, mun kénkén pajalan Paman. Buina, nyén ané ajak Paman tangkil kapining gelah. Lugra, lugra matur sisip Ratu Déwagung. Sangkaning suéca, suéca Sang Hyang Widi Wasa. Sida raris titiang nagingin pikayun Palungguh Cokor. Sané mangkin putrayang aksi-aksi Ida Yanak Putra. Niki sampun putran Palungguh Cokor Déwa. Nénten wénten tios Radén Cahya Prawira. Nénten malih Paman. Pemuda Paman bani ngangkanin anak lanang ané pinaka putran. Lugra, lugra, matur sisip titiang. Indayang aksi Ratu Déwagung. Kalung sané anggén ring anak alit niki boya ja wénten. Maka dikena murdaning jagat Mertapura. Indayang aksi. Mang, mirib Paman suba nawang. Beneh cara Paman. Né sing jani lén tuah putra gelah. Mirib Paman. Kalung ané anggén sing jani lén tuah andal-andal dini di puri Mertapura. Né mulané madan kalung manik bilis. Nah, Paman matur, kénkén Paman kacunduk kabéh putra gelah. Lugra, lugra, Déwagung. Rikalaning titiang maseserep ngrereh Déwagung Putra. Panggih titiang Déwagung Putra nglempoh, nglempoh ring tengah. Manut baos, kebayang. Kabayang-bayang olih ipun di Patih Agung, Ratu Agung. Duh, Paman Agung. Paman Agung, ya, kurang aku nih. Mendingin ben ajak Paman tangkil ka peni gelah. Bro, bro. Di Werda, lan matur di ajeng Déwa Agung. Nyalit genah beli matur. Nawang titiang Déwa Agung. Yukti titiang sané ngemban anak nyalit. Aduh, titiang pianak. Ida Hyang Aji malih inggih puniki Sang Maraga Pawitri. Nénten ja wénten sios wantah saking jagat Candrawana Déwa Agung. Dumun titiang kasayut mangda anggén titiang pianak. Ampura, ampura titiang. Ida Hyang Aji kacangget niki wantah putran Palungguh Cokor Déwa saking jagat Candrawana. Cening Ayu, kéto masih cening bagus. Nunas sinampura ibuné. Piantuk kamara cening sida kacunduk sareng Ibu lan Aji. Lugra, lugra, Déwa Agung. Menawi sampun raris manugelang riris dadi semangkin. Déwa Agung Putra taler sampun raris kapanggih. Samalih kasuécan Widi. Déwa Agung Putri saking jagat Candrawana taler sampun kapanggih. Menawi Palungguh Cokor Déwa lali. Duk sané riin anaké alit maka kalih sampun raris kajantuhan. Mangda sida raris. Sané mangkin yéning dados tunas ledang lanturang, mangda sida masikian lanturang upakara mawidi widana. Hah? Benar buka apa, Pak? Eh, bagus. Sadurungé Déwa madeg ratu dini ngentosin linggih aji. Benar, Déwa nglaksanayang upacara pawidi widanan. Semeton. Sadurungé raris nglaksanayang upacara pawidi widanan, wenang raris Déwa mantuk ring Ituran Mako. Di Paman Agung, niki Déwa. Anugrah titiang Aji Agung. Kita dalem. Yén kadi asapunika tiang wecanan Aji, titiang pinaka putran Aji, titiang wantah sih. Namun ledang pisan angka ketametan titiang tur pamuputang. Eh? Murah niki Déwa suba manajah-ajahan ditu di padukuhan. Malajah Déwa lantas tekén saruaning beburon, malajah tekén saruaning prani. Tuh mula patut anggén Aji ngentosin linggih Aji. Dumugi raris. Risidaning Déwa linggih dini dados raja ring Mertapura. Mawastu raris jagat ring Mertapura, sida jagat Kerti.